nhưng mà ví dụ thì muối bà ta lúc combine theo nào Dara and Panya who visited Angkor Wat Temple got the road accident nhưng mà ta lúc sầm nuôi tìm muối sần nhé ta lúc combine trăm trâu nào đó nhom ọt phong chơi nhom combine gì chứ nhom thả đấy không trong lúc combine những cứ trâu tam đi hái và trâu tam ở quay để dương chọn bán nó phân té cái na sông cay lại khu này dương còn đặt ở thông thế cái dương đặt bị tàu nhé Mineta Dara and Panya who visited Angkor Wat Temple got the road accident nè trong con tay những cái trăm trâu hái và Mineta Dara hay đi Panya đã ban tàu lên nô và sàn cổ vốn quạt chụp cột lại cho và nhé trong con tay những trâu hái bàn tay cái nào chọn đăng thả tá phải dùng để con tay những chia phải dùng bạn ấy bạn defining relative clause hoặc non defining relative clause còn tìm mối nè defining relative clause and ATP non defining relative clause ta con ai phần vô ban thế là ta mua là hạt ấy rồi còn miệng hôm nay hàm nang ấy để dương chặt tục thả về dùng tìm mua chỉ defining relative clause hay về dùng tìm chỉ non defining relative clause tới hàm nang cứ ví dụ là để mình khẩm á đang non defining relative clause chưa tập vấn hay ví dụ là khẩm á defining relative clause defining relative clause okay that's good và bất chợt trầm từ nào bất chợt trầm thầu ấy và cho những ai sòng coi một cạn này lại nâng cả bán bàn tay dương sòng coi mũi tiết với cạn này tiết thì tham vậy thao ta có buồn cho bạn bảo vì cái này dương pra defining relative clause như đây tháประโยคใดយើងប្រើហ្នឹងគឺវាអត់ប្រើសម្រាប់ជាអ្នកបន្ថែមអត្ថន័យទៅលើប្រធានទេគឺគ្រាន់តែវាជាអ្នក modify ទៅលើប្រធានតែម្ដងបាទណាអញ្ចឹងមានន័យថា who visited Angkor Wat Temple សួរថាណាគេជាអ្នកទស្សនានៅប្រាសាទ Angkor Wat គឺ Dara ហើយនឹងបញ្ញាអញ្ចឹងអា who visited Angkor Wat Temple ហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាជា relative clause ឬក៏ adjective clause ដែលវា modify ទៅលើអីគេទៅលើ Dara ហើយនឹងបញ្ញាហ្នឹងមួយករណីទៀតយើងហាងថាដោយសារវាអត់មានខមៈដោយគុណចាស់មានសង្ឃលេខាមិញគឺពិតជាត្រឹមត្រូវហើយណាទី2គេថា Dara and បញ្ញាខមៈ who ណាកាលណាគុណសរសេរអញ្ចឹងគឺអត់មាន W អក្សរធំទេណាដោយសារយើងសរសេរនៅកណ្ដាលប្រយោគលើកលែងតែយើងសរសេរដើមណាការសរសេរនឹងសូមឲ្យមានការប្រឹកព្រៀងបន្តិចណាការសរសេរហ្នឹងណា Dara and Panya who visited Angkor Wat Temple Khama got the road accident ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺយើងប្រើ who visited Angkor Wat Temple យើងប្រើវាជា non defining relative clause គឺវាជាអ្នក extra information to Dara and Panya គឺយើងប្រើរបៀបហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាអ្នកបន្ថែមព័ត៌មានទៅលើប្រធាន Dara ហើយនឹងបញ្ញាទេតើបានទេអូខេពិតជាត្រឹមត្រូវប្រយោគទី1ទី2ឥឡូវយើងចូលលំហាត់ទី2វិញបាទហើយអ្នកផ្សេងគុណចាស់ផ្សេងក៏ដូចជាបងផ្សេងមានបានធ្វើអញ្ចឹងហ៎មានធ្វើហ្នឹងអត់ខុសគ្នាធ្វើចំតែច្រើនខុសគ្នាឥឡូវខុសគ្នាមិនបងមើលខុសគ្នាមិនបើប្រយោគយើងមិនដាក់ចូលផងចើអូខេសុំចាំផ្លែបងសុំចាំអូខេតបន្តទៀតធ្វើមិនបងធ្វើមិនវិញ
nhầm đặt tôi vì để cún đặt tôi mày nhưng đặt Dara and Panya who's got the road accident visited Uncle Bob temple trong như tha mong đã tha Panya Dara and Panya got the road accident who got the road accident visited Uncle Bob temple chắc các bạn nghe đấy yes Dara and Panya ban chụp pro thana đại ban chụp pro thana là chó cứ ban tấu tờ sana pasat Uncle Bob biết ấy tôi chắc các bạn tuần mà này bóng hay là bây giờ có con tay chân món quan là bao một thêm camera một toàn đấy bóng dạ em đã camera chắc thôi như này ở đây bây giờ tipi cái TV is a beautiful girl full stop she is nafty TV cứ chia mấy sai mùi đó ăn mà nè nhưng cứ chna mình tên nhưng cứ chia mình nó chna mình tên tả là dương tay mơ con cha lục tay TV who is beautiful is a nafty.មួយទៀត TV who is a beautiful girl is a nafty. Okay. ត្រឹមត្រូវទេប្រយោគហ្នឹងលោកតែខ្ញុំត្រឹមត្រូវអត់ខ្ញុំថាអត់លោកបងកែមក TV who is a nafty is a beautiful girl. Okay. TV who is a nafty is a beautiful girl. អញ្ចឹងក៏បានមានអីដូចគ្នាតែអត្ថន័យដូចគ្នាតែមកគាត់តែផ្លាស់ដូចបងកែប្រយោគខាងលើមិញអញ្ចឹងណាគុណចាស់ដាក់អញ្ចឹងណាដល់ពេលបងកែយកអា got accident ដាក់នៅជំនួសកន្លែង visited Uncle Wat វិញហើយយកអា visited Uncle Wat ដាក់ជំនួសកន្លែង got the road accident វិញមានអីដូចគ្នាតាតើនេះបងកន្លែងអញ្ចឹងក៏បាន TV is a nafty is beautiful តែខ្ញុំយល់ឥឡូវឈើថាដាក់អញ្ចឹងក៏បានទុយដាក់មិនក៏បានតែមិនក៏ប្រយោគខ្លះយើងដាក់បានប្រយោគខ្លះដាក់បានលោកបកប្រែកាពីTV ដែលជាក្មេងស្រីដ៏ស្អាតម្នាក់ហ្នឹងគឺ nafty គឺឆ្នះបាទគឺឆ្នះអញ្ចឹងមានន័យថាអា is នេះវាដើរតួជាកិរិយាសព្ទរបស់ relative pronoun who ហើយអា is នេះវាដើរតួជាកិរិយាសព្ទរបស់ subject TV នេះមានអីដាក់បានបងលោកបងអូខេចាខ្ញុំយល់ចាំមើលដល់អាប្រយោគណាដែរមិនអាចដាក់បានចាំខ្ញុំសួរឈើបាទតាเราយល់ហើយទី3 She has studied English since 2001 She has been a smart student ដល់គុណចាស់តែងទៅជាdefining relative clause she who has a smart student has studied English since 2002 2001 ấy ដល់សិនគាត់បាត់ជាទូឯដល់ដេកគុណឡំនឹងនាងដែលជាក្មេងដែលជាកូនសិស្សដ៏ឆ្លាតម្នាក់ហ្នឹងបានសិក្សាភាសាអង់គ្លេសតាំងពីឆ្នាំ2001ចឹងថាអត់ She who has ខ្ញុំដាក់ចឹងដែរឈើហ្នឹងហើយយើងដាក់ចឹងមានអីឬក៏ She who has studied English in 2001 has been a smart student ក៏បានដែរអត់អីទេណាដល់ពេលនេះយើងកាត់ជា extra មកគឺត្រឹមត្រូវហើយអត់អីទេដូចតែមុនដែរទី4 The radio is too loudly it is a Japanese product ចឹងដាក់មកដោយសារ radio គឺជាអីគេជាវត្ថុឬក៏ជាមនុស្ស radio ជាវត្ថុឬក៏ជាមនុស្សជាវត្ថុបើជាវត្ថុអញ្ចឹងយើងប្រើ relative pronoun ជាមួយណាខ្ញុំប្រើ that ប្រើ that ក៏បានប្រើ which ក៏បានអត់បញ្ហាដល់ណាត្រូវដូចគ្នាអញ្ចឹង the radio which is too loudly is a Japanese product okay the radio which is too loudly is a Japanese product ឃើញទេបាទត្រូវហើយមួយទៀត Zoom is used for online learning it is a communication platform ដល់ពេលយើងតែង Zoom វាជាកម្មវិធី program មួយហើយគេចាត់ទុកថាវាជាមនុស្សឬក៏វត្ថុពាក្យ Zoom អ
គឺចាត់ទុកថាជាមនុស្សឬក៏វត្ថុ zoom មិនស្ងាត់ទេ វត្ថុអីចា ជាវត្ថុមែនទេហ្នឹងហើយ Yes thing អញ្ចឹងបើជាវត្ថុអញ្ចឹងយើងប្រើ which ក៏បានប្រើ date ក៏បានកន្លែងហ្នឹងណាអត់បញ្ហាយើងចង់ប្រើ which យើងឆ្លាញ់ which ប្រើ which មកយើងឆ្លាញ់ date ប្រើ date មកមានបញ្ហាអីតោះណាប៉ុន្តែបើសិនយើងកន្លែងនេះយើងប្រើបាន which ជាមូលហេតុអីអានោះខ្ញុំធ្លាប់ប្រាប់ហើយយើងអាចប្រើ date ទេនៅកន្លែងហ្នឹងតែដាក់ date ចេះណាឥឡូវក៏ដូចគ្នាដែរអាចប្រើ date ប្រើបាន which មួយបើយើងសរសេរជា non defining relative clause មូលហេតុអីត្រូវចាំណានៅខាងមុខ date ឬក៏នៅខាងក្រោយ date គឺអត់ត្រូវដាក់ comma ទេបើគុណចាស់បងបងប្អូនចង់ដាក់ comma តើបងប្អូនប្រើដាក់ពាក្យអីគេពាក្យ which ដាក់ date បានតែនៅក្នុងលក្ខណៈបែបជាលក្ខណៈ defining relative clause ទេប៉ុន្តែកន្លែងនេះគឺអត់ដាក់ date បានទេដាក់បានតែពាក្យ which តែមួយទៅហើយសំណួរសួរថាចាស់ teacher ឃើញ which យើងប្រើជាមួយវត្ថុខ្ញុំយល់ប្រើជាមួយវត្ថុប៉ុន្តែបើសិនជាវត្ថុនោះឲ្យបងប្អូនប្រើ comma បន្ទាប់ពីវត្ថុហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងគឺអត់ត្រូវដាក់ date ទេដាក់បាន which មួយឯងប៉ុន្តែបើសិនតែចង់ដាក់ date តើយើងកុំដាក់ comma ដូចខាងលើព្រោះ date វាអត់ត្រូវការ comma ទេតើបានទេតើអត់ទេជើអត់ច្បាស់ជើតំណទៅជើដាក់ date បានលុះត្រាតែយើងអាចដាក់ date បានលុះត្រាតែយើងប្រើក្នុងលក្ខខណ្ឌប្រយោគបែបជាលក្ខណៈ defining relative clause ប៉ុន្តែ non defining relative clause យើងមិនអាចប្រើ date បានទេមូលហេតុថាប្រើ date ដោយសារ date វាអត់ត្រូវការ comma ប៉ុន្មានទេ date យើងអត់ប្រើ comma ប៉ុន្មានទេ date បាទតែឲ្យនៅពាក្យ which ហ្នឹងដាក់ date ចេះគេសាកយ៉ាស់មាត់ខ្ទេចតើណាហើយបើយើងចង់ឲ្យគេសាកយ៉ាស់មាត់ខ្លួនគេក៏យើងដាក់ទៅមានបញ្ហាអីបាទខ្ញុំនិយាយលេងទេបាទចឹងតើណាចឹងត្រឹមត្រូវហើយទី6 An iPhone is an American product it has a good quality ចឹងយើងតែងមកថា an iPhone which has a good quality is an American product ឬក៏ an iPhone which is an American product has a good quality ដូចគ្នាយើងតែងអានពីររបៀបតើណាបងលីនីតែឈើតែខ្ញុំត្រូវត្រង់ចឹងមួយទៀតទី7 number 7 Chanda is a PhD candidate បាទ Chanda គឺជាបេក្ខជនរៀនថ្នាក់បណ្ឌិតម្នាក់ She worked as a lecturer of Khmer បាទនាងធ្វើការជាគ្រូបង្រៀនផ្នែកអក្សរសាស្ត្រខ្មែរដល់ពេលយើងតែងគុណចាស់ក៏ច្រឡំកន្លែងហ្នឹងណាត្រូវដាក់ W តូចដាក់ W ធំទេចឹង Chanda who works as a lecturer of English is a PhD candidate ដាក់អស់ពាក្យគេនេះគុណណា candidate ដកបន្ទុកដកមកតិចលេខឲ្យតែគុណផ្លេចខាងម៉ាទេខាងក្រោមមកហើយផ្លេចកាម៉ាទៀតប្រយោគហ្នឹងបើកណាកែយកមែនតើកែដាក់បន្ទុកកណាឲ្យត្រូវឯណានិយាយមែនឲ្យកន្លះហើយកន្លះអត់ឲ្យទេអត់ហ្មងសូន្យហ្មងព្រោះហ្នឹងការខ្ជះខ្ជាយចឹងផ្សេងតម្រងត្រូវហើយប៉ុន្តែគុណក្រមគឺតម្រងបែបជាលក្ខណៈ non defining relative clause ឥឡូវគឺជាលក្ខណៈ defining relative clause ត្រូវចឹងអត់ត្រូវទី8 The popular book was written by an American it is so interesting ណាដល់ពេលគុណសរសេរ The popular book which was written by an American is so interesting ឬក៏ The popular book which ឬក៏ that is so interesting was written by American ក៏បានតើណាណាបាទដល់ពេលទី2អូខេទី2យើងដាក់បានរវិចមួយទេអត់ត្រូវហើយបើខ្ញុំអានទេដល់ទី9 it's hard to take an exam the exercises are so many ចឹងដាក់ម៉េចចឹងដាក់មក the exercises which are so many is hard to take an exam អូខេត្រឹមត្រូវហើយឬក៏យើងដាក់មិនទៀតយើងដាក់ថា
the exercise which is hard to take exam are so many. Anh chắc các bạn này. Ở mùi tiết. Bạn đã đôi mình của bạn đấy. Và nên đã bạn ở which mùi tiết đã đẹp. Đâu ấy. Tí đọc trong cõi, Bopa works as a bank teller. She has been a widow for 10 years ago. Widow. Mình widow ấy là widow. Và widow nó cứ sở tay mỉa mãi. Và Bopa who has been a widow for 10 years ago work as a bank teller.ឬcó Bopa who work as a bank teller has been a window for 10 years ago. Đôi khi ok, bất chỉ trăm trăm hai cuốn mà ban và túc ban của 4 lượt đọc của kho một ví dụ. Yeah, thank Chờ. you. Ba. Chờ. Lấy nè không? Thấy ban tin của 4, thấy tin của mình đại ban đại đề là đại vị ban. Ở đại vị ban đại đề ban chờ sorry. Lấy đã đẹp ban không? Nè. Đã đẹp ban. Cho chờ thà mày đạt đạo. À lấy đã ban này. Mua hai bạn đã ban. Hai đấy chờ lại nữa. Ba. Nhưng mà ban sẽ đọc không chờ. Miệt nhưng mà đất nhưng mà đọc được. Rom bằng thổ na đấy Rom. Cái lấy này cứ đã đây đã ban tên mua hết ấy khi bị chụp camera này. Nè. Tại sao camera nó hai ban bị đã đây đã ban. Tích bóng đã đẹp chứ. Vì sao vậy mọc tịch. Nhâm đã đẹp và nhâm đã đẹp. Nó đã đẹp không ấy. Thật đó. Nhâm khó đây là nhâm đã đẹp của cô. À đấy. Nhưng đã đẹp ban luôn ta ở miền camera và miền camera đã đẹp cả. Cái này nó chụp á. Ok chắc vậy. Nó chụp nó. Chắc ban xuống. Mà trong đẹp toàn lúc camera chả. Các bạn. Yeah, ok vô chờ. Hãy bóng đặt camera lại đi mũi bàn. Đặt camera lại đi mũi bàn. Nó có chuyện ăn bà bóng đã đét cũng đang có ban này. Vấn đề bóng thử lục camera này. Để lục camera này chọn này. Còn đấy. Bóng lục camera đang hai bóng lục camera ta mua cho bà. Tục tả nên mua cho bà này. Nó có bàn này. Còn này. Yeah. Thứ mấy có mối camera nó bị chọn đét. Tại nó chọn đét cứ ọt thấu tì. Yeah. Hãy xua thả nó trong đập thang luôn ấy ọt tì cứ buôn cái thang môn chẳng. Nó không bắp này vậy có này phía xa ông lấy cái thang môn chẳng. Trong khoản là chạy được lấy tỏ. Toàn này đấy. Dạ chờ. Vô lại chờ. Chà vô. Trong which. Hãy nhìn ta phần nắng. Nhìn chia sầm nụ ấy. Nhìn chia sầm nụ ấy xong lược lá. Con chập nám. Muốn. Yes, good afternoon, teachers. Good afternoon, all classmates. Today is I am going to presentation about the present simple past use. My theme is me, Venerable Chen Vichet, and Mrs. Hon Polynes. Yes. The content. 1, introduction, and number 2, present simple passive. 1, form of a present simple passive, and 3, conclusion. Yes. Point 1, introduction. The passive is a grammatically voice that move an object of a sentence in the active voice into the subject position. The simple present passive is an English verb form that refer to the verb in the present tense simple aspect, indicative mood, and the passive voice. Yeah, this introduction, and here they talk about the sentence that the subject, the object play the role as the subject. Yes. In the active voice, the subject is do the action, but in the passive voice, the object do the action. Yes. Number 2, present simple passive. To use present simple passive, the same meaning as the present simple in active voice, except for the fact that the present simple passive
make focus on the effect or the object rather than the doer, the subject of an action. Yes, everybody, I told at the moment, present simple passive is the same present simple active, but it's different. Present simple in active voice, the subject do the action. Subject is do the action, but in the present simple passive voice, the subject is do the action. Yes, it's different a little bit like that, but the meaning, the situation that the usage as the same present simple active voice. Yes, let's see about the form. Form of present simple passive voice. Yes, affirmative. Affirmative have a subject plus be plus verb plus participle plus by or object. And the negative form, subject plus verb be plus not plus verb plus participle or plus by plus object. And question form be plus subject plus verb plus participle plus by plus object plus question mark. And WA question, yes, WA question, we just put WA question before the question form, it's become a WA question. And yes, now note about the verb to be. We have already learned about the verb to be, or we have already known about the verb to be. Verb to be, there are three verbs. Am is are. Yes, generally am is used with the I, subject I, first person singular, and is used with he, she, it, third person singular, and are is used with you, we, they. Yes, they is a third person plural. We is a second person plural. Yes, now finish my turn. I invite to my friend Miss Sis Polani, present continue from me. Good afternoon, teacher, and good afternoon, all of you. And about my group, present about the present simple passive, and then about the point that I present is start from the affirmative form. Affirmative form, subject plus verb plus be plus verb 3 plus by and plus object. For example, the door is closed. The door is a subject. Is the verb to be, and then the close is the verb. And then one example, the company is run by him. The company is subject, is verb to be, and run is verb 3, by and plus by, and about object is the him. The con move. And negative form, subject plus be plus not plus verb 3 plus by and plus objects. For example, this like the book is not read by me. The book is a subject, and is a verb to be, and plus not, and plus the verb 3 is read, and plus and is object. Second is move. Con move. And talk about the question. Question is a lesson form.
plus subject plus verb 3 and plus by and plus objects. And for example, this is coffee served here. Is a verb to be in coffee is a subject and serve is a verb 3 and here is a object. I could move. And talk about it. The last is the W equation. W equation form is the WH plus B plus subject plus verb 3 and plus by and plus A. And for example, when are these items usually brought up? Yes, brought here. That when is the W equation? Is the verb to be, and this item is the subject, and both and bring is brought brings bring abroad is a verb 3, and here is the object. And one more is the one more example is who is loved by you. Who is the W equation? Is a verb to be, and is the is the subject, and plus by and plus you is I think is object. I think it's wrong maybe. Okay, and then the goal move. It's the last talk about the conclusion. The present simple passive is used for to express the action, the same the present simple passive. But the present simple passive focus on object is the action, subject is a receiver the action. This is about all of the this is talk about the present simple passive. Thank you for all of you. Thank you for your attention for my our first presentation. If you understand either some if you don't understand about clear about the you can ask me or ask Honorable Richard. Thank you for your attention. Okay, so thank you very much for group 1. So if anybody have any questions, so you can ask group 1, or you have any doubt, any question that you don't understand or you didn't catch it, so please ask number 1, group number 1, please. So Paul, do you have any question? So Kuntey, yes, Paul, please. Dạ, thực sự ai cái không xin chứ, nhưng mà tâm miên chứ. Okay. Dạ. So Kuntey. Honorable, can you tell me about the definition of the present simple passive again? The definition of present simple passive used for use the same present simple in active, but it different. The present simple
present simple active voice, the subject is doer the action. The subject is doer the action. Yes. But in the present simple passive, the object is doer the action. Yes, I example for you. I hit a dog. Yes, the sentence is present simple in active voice. When we change it to the present simple passive voice, a dog is hit by me. Yes, a dog is a receiver the action of the subject. Yes, thank you. Are you clear? Yeah, thank you. I clear. Okay, any question? How about the others? Rohani, do you have any question? Ask for group 1. Okay, so if you don't have any questions, so this is to my turns. So the first one, I would like to give some comment related to your organization or some error with your writings. So please remove your slide to the conclusion. Vulnerable. Please remove. Yes, please read this. Do you find any errors? You use the present simple passive is used to express the action, the same present simple passive. So passive, present simple passive, it stands in the same words. Yep. Yes. Active. The last present Active. simple, this is the active or passive? Active. Yeah, active. Okay, please correct it. Active. Yes. So next time, you have to be careful about this one because this you have to do your presentation in front of many people. Okay, sometimes most of the audience will laugh at your presentation because you are careless with your preparation. Okay, yeah, thank so you, teacher, for your... that's all for your organization, but actually I would like to give you one sentence. So please write down the sentence and convert the sentence to the passive. Okay. So Dara, please show it in a big letter. Dara goes to school. Dara goes to school. Goes to school. Yes. To school. Please show it with the capital letter. The big letter, sorry. School big letter. I zoom with the chia sao thông đi mất. Sorry thông hỏi tôi sẽ thấu ấy con sẽ thấu qua zoom với tôi chia sao thông. Với tôi chia sao thông. Đã phone về thông thì mất. Nè. School mất. School sẽ tôi sao tôi school lắm. Nó là sao thông ấy. Sao ấy nó. Nè, full stop mà. Ta convert ប្រយោគទៅជា passive. Nó tham ấy. Later, đôi chỉ verb passive use the with the แล้วប្រាប់ខ្ញុំសិនប្រយោគអីគេជា present simple active ឬក៏ passive ប្រយោគហ្នឹង not simple present simple ជា active ឬក៏ passive active ទេ ណែ active អញ្ចឹងគឺណាគាត់ឲ្យ convert ប្រយោគទៅជា passive មក
anh sẽ convert the passive thêm kia xong XMR Yes, it's gone. đâu á nè Not so đấy chứ. lá ban tư đôi đâu á nè Salah ban tới đây. Yes, cha, nó ban đăng cái cha, giúp cái tập ban đăng. lá ban tư đôi đà ra Ban tới Đà Lạt Saladត្រូវបានទៅដោយតារាអានឹងបើសិនជា passive យើងប្រើត្រូវបាន ប្រកាសអត់ yes អត់ប្រកាសទេ the school is gone by the school is gone by Dara gone to okay I think so maybe លោកសួរ maybe teacher លោកសួរគុណចាស់រមរដ្ឋីគុណចាស់នៅជាមួយយើងអត់គុណចាស់វណ្ណនាបរមរដ្ឋីគុណចាស់អនឡាញចោលហ៎គុណចាស់រមរដ្ឋី ជាប់ការងារស្មារតីជាប់ការងារប្រទេសជាតិ តើអាចដាក់ថាមិនបានគុណចាស់ប្រយោគហ្នឹងទៅជា passive please បាទថាស្មាតដាក់ធម្មតាទៅជា school is gone by តារាទៅទេអត់មានដាក់ធូទៅទៀតដាក់ធូទេណាតែគុណលុបធូចោលមើលឬក៏ copy ប្រយោគដាក់ប្រយោគមួយទៀតមកដាក់ប្រយោគមួយទៀតមកលោកគុណថាយកអញ្ចឹងយកមានធូគុណចាស់រមរដ្ឋីវិញលោកថាអត់មានធូទេគុណចាស់ copy មក copy ប្រយោគណាអញ្ចឹងលុបធូចោលមកណាតោះចូលមួយទៀតអ៊ីហាំង Are you here with us អ៊ីហាំង Yeah please Yeah just remove two like variable reti Okay ដូចវណ្ណរេបរធីដែរចុះតើអ្នកផ្សេងថាមិនទៀតអ្នកផ្សេងថាមិនទៀតមានគ្នាយើងណាដែលអាចបញ្យល់បានទេខ្ញុំដឹងថាគ្នាយើងច្រឡំតាមពិតប្រយោគដែលសេម៉ូទាំងប៉ុន្មានខុសទាំងអស់មិនទាន់ត្រឹមត្រូវទេសូម្បីប្រយោគដើមនៃគុណតស័យនោះក៏ខុសដែរព្រោះ school ហ្នឹងគេឲ្យដកគ្នាតាមមួយ space ដែលគុណដកគ្នា12 space សេប្រយ័ត្នប្រយែងតិចណាហ្នឹងបានត្រូវវិញអញ្ចឹងត្រូវចាំប្រយោគបែបហ្នឹងយើងមិនអាចបង្កើតវាទៅជា passive បានទេហើយសួរខ្ញុំថាមូលហេតុអីបានវាបង្កើតបានតិចយើងនិយាយថា the school is gone by Dara គឺសារយាយមកតិចបាទអត់បានទេខ្ញុំថាបង្កើតបានអត់បានទេមូលហេតុបានអត់បានមានគ្នាយើងណាស់ដឹងហើយមិនអាចបង្កើតទៅជាប្រយោគ passive បានទេមានដឹងហើយ transitive verb ទៅចាណាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង transitive verb ហើយនឹង intransitive verb ឥឡូវពាក្យ go វាដើរតួជា transitive verb ឬ transitive verb មានន័យថាម៉េចពាក្យ go ហ្នឹងដូចជា intransitive verb ទៅចា intransitive verb មានន័យថាម៉េចគុណវាអត់តកតងនិយាយរត់ថា does not take a direct object ណាគឺ indirect object sorry intransitive verb doesn't need object ដល់ពេល transitive verb គឺ need object អញ្ចឹងសម្រាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងបើសិនជាកិរិយាសព្ទហ្នឹងរបៀបបែបជាលក្ខណៈ intransitive verb គឺជាប្រភេទកិរិយាសព្ទដែលមិនត្រូវការកំបត់អញ្ចឹងយើងអត់បង្កើតទៅជា passive កើតទេដោយសារហេតុបើអត់បង្កើតទៅជា passive កើតដោយសារពាក្យ school នេះឃើញពាក្យ school ទេវានៅជាប់ជាមួយនឹង preposition to ហើយ
school នេះវាមិនមែនដើរតួជាកិរិយាវាមិនមែនដើរតួជា direct object ឬក៏ជា object ផ្ទាល់របស់កិរិយាសព្ទ go នេះទេដល់ណាវាមិនមែនដើរតួជា direct object របស់កិរិយាសព្ទ go ទេ school នេះវាដើរតួជា direct object របស់ preposition to នេះ to នេះអញ្ចឹងដូច្នេះពាក្យ go នេះគេឲ្យឈ្មោះថាជា intransitive verb គឺកិរិយាសព្ទដែលមិនត្រូវការកម្មបត្តិមានន័យថាទោះបីជាយើងអត់ដាក់កម្មបត្តិចូលនៅកន្លែងហ្នឹងក៏ប្រយោគហ្នឹងមានន័យស្ដាប់បានដែរតារាទៅមិនចាំបាច់ដាក់កម្មបត្តិខាងក្រោយទៀតក៏បានដែរតោះណាទេប៉ុន្តែដូចជាពាក្យមួយចំនួនគឺត្រូវតែដាក់កម្មបត្តិដូចជាពាក្យ eat ខ្ញុំញ៉ាំអីគេត្រូវដាក់កម្មបត្តិបានប្រយោគហ្នឹងមានលក្ខណៈពេញលេញញ៉ាំបាយញ៉ាំ pizza អីទេតោះណាហៅ play អីគេលេងអីគេលេង football play volleyball ណា play game ឃើញទេអញ្ចឹងអាទាំងអស់ហ្នឹងក៏ឲ្យឈ្មោះ transitive verb អញ្ចឹង transitive verb សរុបមកវិញយើង convert ប្រយោគជា active ទៅជា passive បានលុះត្រាតែកិរិយាសព្ទហ្នឹងបែបជាលក្ខណៈ transitive verb បើប្រភេទកិរិយាសព្ទបែបជាលក្ខណៈ intransitive verb គឺយើងមិនអាច convert វាទៅជា passive បានទេត្រូវចាំហើយសំណួរសួរបកវិញថាចុះ teacher យើងចំណាំមិនបានដឹងថាអាហ្នឹងវាជា transitive verb យើងចំណាំមិនអាហ្នឹងបានដឹងថាជា intransitive verb វិធីសាស្ត្រតែមួយគឺឲ្យយើងចងចាំវិធីសាស្ត្រមួយទៀតអត់ចងចាំ check dictionary តែប៉ុណ្ណឹងតើណានេះតើច្បាស់ណាចឹងប្រយោគនេះគឺអត់ convert ទៅជា passive កើតទេដោយសារពាក្យ go នេះគឺឲ្យឈ្មោះថាជាប្រយោគបែប intransitive verb កិរិយាសព្ទបែប intransitive verb តោះណាតិចដាក់ the two is gone ឬក៏ is been by តារាគេសារយាមកផ្ទៃតោះណាបាទ Okay, thank you, Venerable and Sister Paulini, for your nice presentation. Okay, thank you very much. Yeah, your presentation, if you have any exercise, so it is better than this, okay? But actually, you don't have any exercise, it doesn't matter, okay? So now we move to group 2. So please, group 2. Yes, sir. Okay, please start, Ihan. Yes, Kanya start, please. Yes, good afternoon, teacher, and Yes, good afternoon, all classmates. Today I presentation about the topic present continuous passive. We have two groups. Me, Pao Kanya, and two Mr. Ihan. Let's move to next slide. Content. 1. Introduction. 2. Form. 3. Use. 4. Conclusion. 5. Reference. And 6. Exercise. Let's move to the next slide. Introduction. Have you ever learned passive voice? The passive voice is used to show interest in the person or object that experience an action rather than the person or object that perform the action. In other words, the most important thing or person become the subject of the sentence. One we can use the passive in the several word test. In the every case we transform to be into the right test and at the past particle of the word. 2. I want to know about the how to using about the definition the present continuous passive. We are use the present continuous passive for
for action happening now or at the time of speaking, but subject is receiver of the action. So and when we want to focus attention on the person or thing affected by the action, when the subject is unknown or the unclear or the irrelevant. Let's move to next slide. The next slide, I invite to the Mr. Ihang. Yes, and Miss Kenya, after the presentation about the usage, now I'm going to presentation about the form of the present continuous passive. The first we talk about the positive form, subject plus verb to be plus being plus verb participle and plus object. Verb to be, we know that there are three of verb to be. First am, second is, and third is are. For example, our positive form of present continuous passive, my homework is being done. If we know that we passive voice, we focus on the receiver. It means that the thing or the person that affected by the action. And second, talk about negative form. Negative form, say subject plus verb to be plus not plus being plus verb participle and plus by object. For example, the classroom and being clean now. The classroom is a receiver. It means that the classroom is affected by the doers, like a do action. But if we know what who is do the action, we can add by, or like for example, for active, Dora is cleaning the classroom now. And if we know the doer, yes, we can add the name of Dara to the passive voice, like the classroom and being cleaned now by Dara. Yes. And third, question form. Question form have verb to be plus subject plus being and plus verb participle. We can say verb participle like verb 3. Yes. For example, is the parties being prepared? In this usage, the parties is also the object, the receiver of the action. And as I told you before, if we know the what, who or what the doers is, or you clearly about the doer, we can add by, like is the parties being prepared by someone that we know, or if we don't know who is the doer, we just only write like example in the slides now. Fourth, WH question form. The form is WH plus verb to be plus subject plus being and plus verb participle. For example, where is the school being built by Dara? In this case, we know about the doers. The doers is Dara, and the school is affected by the action. And now we go to conclusion. We have learned already about the passive voice. Passive voice is just only focus on the receivers of an action. Therefore, present continuous passive is used to talk about the action that happening in the present, and it emphasizes the person or thing affected by the action.
It means that present continuous passive is used like it's not slightly different from the present continuous active. The difference is present continuous passive is focused on the receiver. It's not focused on the doer. Yes. And this is the reference I got from Google. And I have added the exercise, but now my presentation is end now. And if you have any question that related to present continuous passive, you can ask my group. I will reply you immediately if I can. And after questioning, yes, after ask a question, I will give you some exercises. Okay, so thank you, Group 2, for your presentation. So now I give the point unity to your classmate. So if you have any doubt or any question for asking to the Group 2, you can ask, please. I give you 5 minutes. Any question? Sister Pauline, vấn đề bao rộng thi, miền chia sầm nuôi đấy. Miền đấy con. Okay. Okay, so if you don't have any question for asking to the Group 2, so now is my turn. So the first one, I would like to give you some comment for your presentation. So your preparation is good. Yes, your voice is loudly enough. But actually, during introduction, if it is possible for you, so you should understand by your mind, by yourself, in order to avoiding with your reading. Because for the presentation, you no need to read all the time, but actually it's need you to understand, it needs you to remember what you have to introduce or present to the audience. Okay, so this is the first one. And if you have any picture to support this, I think it is also better, okay, to support for each slide, if you have any picture. And your slideshow don't need any too many style like this, okay, because sometimes the audience look at your slide, sometimes they probably feel bored with your slideshow or with your presentation as well. And one more thing, please remove your slide to the conclusion. So I give you some recommend to this one also. Yes, let it to your conclusion. So the word already, when you use with the present perfect. So what is the location of the word already? You should say that as we have already learned or as we have learned already. Yes, yes. We replace already before learn. Okay, so you must say that as we have already learned like this, or you keep in the same as your slide. Yes, sir. As we have already learned, not learn already. So you can put both, right? Is it correct or not? Yeah, I think so. Can put both, sir. I think put both, sir. Are you sure? I'm not so 100%. I think sir, already learn is possible, then learn already. Okay, yeah, that's good.
So you should say we have already learned. Okay, we have already learned. Okay, yes, you should say like this with the present perfect. And one more thing, the word focus. Okay, it is focus. So it's two verbs together. It is a verb to be, and focus is and verb. So how can you say with this sentence? We can say it focus, teacher, because focus is no more verb, teacher. Yeah, chẳng lục apostrophe s ចោល Yeah. បើការយើងដាក់អញ្ចឹងវាមាន It ពីរបាទបើយើងសេជា passive អត់អីទេយើងសេអញ្ចឹងក៏បានដែរយើងសេដាក់ដូចមីងក៏បានប៉ុន្តែយើង focus យើងត្រូវតែ ed បាទហ្នឹងសេត្រូវហ្នឹងសេជា passive present simple passive វិញមានថាវាហ្នឹងគឺចំនួនអីគេ passive voice វាត្រូវបានគេ focus អំពីណាអញ្ចឹងដាក់បានណាបាទអញ្ចឹងជួយកែទៅលើការរសេររបស់យើងផងរៀនកែចាប់ពីឥឡូវទៅបាទ Okay, so that's all ហើយ the ក្រោយតើតើ slide របស់យើងកុំនិយាយរួមតែអក្សរតើតើជាមួយនឹងអក្សរខ្ញុំឃើញ example អីឃើញអក្សរយើងទៅសេដូចអ្នក audience ខ្លះបើសិនគាត់អត់ស្គាល់ឬក៏អត់ដឹងអីអានោះគាត់អាច complain យើងគាត់ថាមើលអត់ច្បាស់អីចឹងទៅព្រោះអក្សរសេមកវាខុសពីទម្រង់ដែលគាត់ធ្លាប់ឃើញពីមុនមកចឹងណាបាទហ្នឹងហើយប៉ុន្តែសម្រាប់គ្នាយើងនេះវាអត់ចោទជាបញ្ហាអីទេណាបាទ So thank you for your nice presentation, but my question is that for your presentation, and my question is that why do we use passive voice? ហេតុអីបានយើងចាំបាច់ត្រូវប្រើប្រាស់ passive voice? ធៀបបានទេ Yes, we use passive voice because we want to focus on the receivers of an action. It means that even though we don't know who is the of the action, but we just only focus on the thing or the person that affected by an action. Okay, so can you raise one example? Yes. Anh lựa tí ho mùi pi ba này. Okay, Teacher, for me, I can example like this. Okay. Example, I'm being incorrect to study PhD. I'm being incorrect to study PhD. Incorrect. What is incorrect? Incorrect. Can you spell this word? Chứ khmer bên đây tao mấy đâu. Encourage, right? Yes. Okay. Encourage. Okay. So I am being encouraged. Incorrect to study PhD. I am being encouraged to study PhD. Okay, lỗi hàng xây mà. Xâyประโยค nào mà. Okay, dương mới khơi phóng. I'm being encouraged to study PhD. Check one more, yes. Full stop, yeah. Okay, I'm being encouraged to study PhD. Trao nó ví dụ nào. Yeah, bà đặt ed viết nắng trầu ná bà trung tâm trầu ấy. Okay, thank you cả nhà.
ý hán có đã tha the class is being ended by you và thằng nào riêng nó cứ ban đang cầm púng từ trâu ban mình chóp đói rồi nè. Okay, thank you. Yeah, that's good. So thank you for your answer the question. Yes, I have some exercise for all the Okay, please. classmates. Okay. Yes. This is the exercise. You can try to do it as a homework or when you have the free time. Yes. When you Okay, have you free time, you can start now. Đi hàng để sang mau vào như trà này nè. We have so many time. Yeah. So you can start now. The exercise have just only 10 sentence, or this 10 sentence is active. Yes, present continuous active. And you have to convert it to the passive of present continuous. Yes, present continuous passive. You can you convert it to the passive form. And I give you few minutes to do it, and after that I will show you the answer. Humanity ý hàng. Tôi dốc đọc some nô nữa. Humanity. Theo bà bà không? Yes, sure. It's not difficult. It's just only 3 or 4 minutes. Yes. Okay. Okay, you can say a few minutes. Cho con chưa? Okay, so now you can start. Ý hàng, you can start now. Yes, sir, yes. No need to show your answer directly, but you need your classmate to convert from the active to the passive voice of the present progressive by themselves. Okay, and then you can show the answer to them, please. You can show your slide. Show your slide, Ihan. Yes, like this. Sumo Ihan Sumo. Okay. You can call your classmate by their name. Yes. Miss Polynice. Mrs. Polynice, can you answer? Can you convert the exercise number 1 to passive voice? Okay, I will try. The new box is begin here by the cat. Like this, Ihan. Yes, thank you for answering, for your answers. And the second, I would like to invite Venerable Richard to answer or to convert the sentence to passive voice, please. Yeah, thank you, brother, for invitation. Is the agent catching the criminal? Yeah. Convert to the passive. The criminal is being announced. Is the criminal. Is the criminal being a trend catching? Yes, my answer. Yes, thank you for your answer. And third, Venerable Ruthi, can you convert it? The answer, the donations are collective, are being collecting by us at the moment. Yes, thank you. And number 4, I would like to invite Miss Kanyare to convert it.
Mr. Barber is being hand out the exam paper. Yes, thank you. And fifth, I would like to invite Miss Ripple, please. Yeah, yes, for me, number 5, my classmates are doing homework to pass you. The homework are being by classmates. Yes, for me that all. Yes, thanks. And Thank you. the others. Wait, yes, Mastoras, please answer question number 6. Miss Mastoras, can you hear me? She's silent, so I would like to invite Miss Rotana to answer number 6. Miss Rotana? Yes. Number 6. Tyler is drinking a cup of tea. I think a cup of tea is drinking of Tyler. Yes, That's all. thank you. And number 7. Number 7, I would like to invite Venerable Sampor to answer it. Please, Venerable. Yes, number 7 convert to the passive. The picture of him is being taken by her. Yes, thank you. And the others, can you volunteer to answer question number 8, 9, and 10? Miss Skunkell, please. Football are being played by being played. Yes. Yes, thank you. It may have, yes, we have 2 more, but I don't remember our classmate name all, so I will show you the answers of the exercise. These are the answers, and I guess that all the answers, most of your answer are incorrect. Just a few classmates, just only few classmates can correct it. You have to remember that when we use the passive voice of present continuous passive, the form just like a subject plus verb to be and plus being plus past participle, not plus verb ing. All the passives, the verb will be changed to the passive participle. You have to remember that. Yes, I remember. Yes, and but I forgot about the tear thought. Sorry, I think it's tear right? This about the answer number 1. Okay. And thank you all of you for paying attention on my presentation today. And I would like to thank you to teachers for today. And I hope you guys enjoy with the today's
like national holidays, yes, but we at class it's not like it's not about just study and at class because we want to end class rapidly, yes. And thank you again for your listening today. Okay, so thank you very much, Ihan, for your presentation with your group 2. Okay, so I don't have any word to say more. So now we'll return to the group 3. Yes, the last group presentation of today. Okay, please, group 3. Yeah, teacher. Yes, please share your slide. Yeah, show it. Yeah, yes. Yes, so now, yeah, I'm start right now. Yeah, Yes, thank you can start now. Yes. Now I want to say good afternoon, teacher, and all of you. My group have 2 members, Miss Ratana and me. And then start for first page about the present perfect passive. Yes. Number 1 about the definition. We use that. We use the present perfect in the passive form for all the same reason. We use it in the active form to talk about the recent action, experience, and ongoing action and situation. And number 2, present perfect passive. When we use the passive voice with the present perfect tense, we must use to participle together. Example, he has already finished the painting. Good about the first sentence is it is active, and go to the passive. The painting have already been finished. Yes, and second, they have invited Joy to the party, and go to the passive. Joy has been invited to the party. Yep, and next slide, okay. Yes. And active way to passive way, present perfect tense. These structures can help you understand how to use the present perfect tense, passive way, and when we use the passive way in the present perfect tense. Yes, active way, subject plus have or has plus a verb 3 mean that the past simple and plus object. And go to the passive voice, subject plus has or have plus been plus the verb 3 plus by and plus subject. Yes, and active, she has cooked the food. Passive, the food has been cooked by her. And example 2, active, most the people have tried alcohol, and the passive alcohol has been tried by most people. Yes, and now I want to clarify about this usage for present perfect passive. Yes, we use the present perfect passive in the form for all the same reason. We use it in the active form to talk about one, experience and achieve. 2, change over time. 3, incomplete action with the expect the end. And number 4, continuous action started in the past. Yes, and the 5, past action with the result in the present. And the 6, multiple action and the different time. Yes. And now my part is finished,
and let my friend and continue Miss Ratana. Yes. Another part. Thank you, sister. Good afternoon, teacher, and good afternoon, everyone. Now I continue to sister Draper about the negative sentence and actual how subject plus has or have plus not plus verb 3 or plus object. Passive object plus has or have plus not plus verb 3 plus be plus subject. For example, actual I have not made the lesson. Go to passive, the lesson has not been made by me. And example 2, actual she has not invited me to the party. And passive I have not been invited to the party by her. Next slide. Interrogative sentence of question. Actual WA question plus has plus help plus subject plus verb 3 plus object. And about passive WA question plus help plus verb 3 plus be plus subject. Example 1. Actual, what have you done recently? And to passive, what has been done recently be you. And example 2. Actual, how has she done it? And go to passive, how has it been done by her? Now my point is finished. Thank you, teacher, and thank you everyone to pay attention today. When you have any question, you can ask my group. Thank you, teacher. Okay, thank you, Group 3, for your presentation. So now I give the opportunity to your classmate. If you have any doubt or any questions, so please ask Group 3. So please. មានជាសំណួរអីទេអាចសួរទៅគ្រប់ស្រីបានបើអត់មានកន្លែងណាច្បាស់អីមួយ Okay, teacher, I would like to know that whether the present perfect passive have only one kind or more than one kind, and have any exceptional case or not. Thank you, teacher. Okay. So please, Group 3, respond about his question. Yes, sorry, Uncle. Can you ask again because my rural areas about disconnect? Yeah, don't worry. Thank you. I would like to ask again that for my question, I would like to know that whether the present perfect passive has only one kind, one form, or more than one form, or and one more question, have any exceptional case or not about present perfect passive? Can you catch his question as well? Yeah, teacher, yes. Okay. Yes. Yeah, about this present perfect passive, I think that it has one. It have one form, and about another, I don't clear to. Yes, don't worry. I just asked because we are learning, and we would like to know more and more. Thank you. Yeah. Thank you. Yeah. Never mind. Okay, actually, related to your question, Brother Sukun, for the present perfect passive, yes, sir. Actually, we have 3 forms: positive, negative, and the question.
For the question, we have two kinds, yes, no question and WA question. If we total all, we have 4 forms of the present perfect in passive voice. And one more thing related to the exceptional for the present perfect passive. We have know about this one, but actually, as I told you in the previous group number 1, for the transitive verb, so we can change to the passive, but in transitive verb we cannot change to the passive voice. Okay, so only this one we has no any optional or exceptional related to the present perfect passive. Okay, can you catch it, Brother Sukun? Yeah, teacher, thank you very much, sir. Yes, okay. Yeah, thank you. Okay, so thank you, group 3. So now it's my turn. I would like to give you some comment for your presentation. So the first one, I would like to commend you related to your preparation on your slide. So please show your slide in the beginning from the cover page to the end. Yes. Okay, next time, don't write my name like professor. I'm not a professor, just only the teacher. Professor is so high. Professor is so high. My professor is so high. ចឹងខ្ញុំអត់មានឋានៈជា professor ឬក៏ជាអីទេណាជាគ្រូបង្រៀនធម្មតាទេណារហូតដល់ពេលខ្លះខ្ញុំមិនចាត់ទុកថាខ្លួនឯងជាគ្រូបង្រៀនទៀតណាចឹងលើក្រោយកុំដាក់ខ្ញុំជា professor ឬក៏ lecturer អីមិនទេណាហៅជា teacher ធម្មតាមកណាYeah, teacher បាទព្រោះអានោះមិនងាយបានទេតើយើងមានថ្នាក់បណ្ឌិតបាទយើងនិពន្ធសភៅ 3-4 ក្បាលអីនោះបាទហើយយើងបោះពុំ journal ប្រតិបត្តិព័ត៌មានអីទៅwebsite ជាលក្ខណៈជាតិហើយនិងអន្តរជាតិអីនោះបាទមិនបានណាបាទតើខឿនចង់សួរអី But I really admire you, praise you that you are serious in teaching and everything very good. Yeah, teacher. So you should be a professor too. You should be should be a professor too. Thank you. You serious? But I'm trying. Yes, I'm trying. Yeah, you trying. You keep promise. You keep promise, and your voice is enough to listen everything. Yes, thank you. Yeah, thank you. You're welcome. Okay, so the first one. Okay, your slide preparation is good. Yes, and one more thing, please remove your slide to the reference. Yeah. យើងត្រូវដឹង reference នេះយើងមិនគ្រាន់តែត្រឹមតែដាក់ website ទេណាយើងដាក់ website វាជាផ្នែកមួយនៃ reference ដែរលើក្រោយបើយក reference ទី1យើងត្រូវសរសេរឈ្មោះឧបមាថា website ហ្នឹងមានឈ្មោះថា English with អីគេ Ashish ចឹងណា with Ashish នេះ English with Ashish នេះបាទឧបមាថាហ្នឹងជាឈ្មោះស្ថាប័នរបស់គេអញ្ចឹងបងអូនដាក់មកដាក់ថា English with Ashish ណាចឹងអាហ្នឹងគឺឈ្មោះស្ថាប័នហើយ website ហ្នឹងឬក៏មេរៀនហ្នឹងគេផុសនៅក្នុង website គេឆ្នាំណាអញ្ចឹងបងអូនរកមើល scroll down មកមើលខាងក្រោមមកឬក៏មើលខាងលើទៅវាឧបមាថាបោះគេបង្ហោះមេរៀននៅឆ្នាំណាឆ្នាំ 2021 បងអូនដាក់ 2021 មកហើយបានបន្តមកទៀតបងអូនដាក់ចំណងជើងសរសេរជាអក្សរ trade បាទសរសេរជាអក្សរ trade បាទអក្សរ trade ហ្នឹងគេចំណងជើងគេដាក់ទៅលើអីគេនិយាយពីអីគេ present perfect passive ចឹងបងអូនដាក់ present perfect passive ចឹងមកបន្តមកទៀតបានបងអូនប្រើអាសញ្ញាតូចសញ្ញាធំណាបាទប្រើអាសញ្ញាតូចសញ្ញាធំនៅក្នុងភាសាគណិតរបស់យើងហ្នឹងបាទអាសញ្ញាតូចសញ្ញាធំហ្នឹងហើយយកអា website ដាក់ចូលនៅក្នុងអាសញ្ញាតូចអាសញ្ញាធំហ្នឹងតើណាទេសិប៉ៅមិនថាសិប៉ៅអ្នកផ្សេងទៀតណាលើខ້ອຍអត់ copy អញ្ចឹងទេណាអត់ copy ជា website តែដល់អញ្ចឹងទេយើងត្រូវដាក់ឈ្មោះស្ថាប័នគេបន្តមកទៀតស្ថាប័ននៅក្នុង website ហ្នឹងគេផុសមេរៀនតាក់ទងជាមួយនឹង present perfect passive នៅឆ្នាំណាប្រកាសជាគេមានហើយអូនបើអត់មើលនៅខាងបើអត់មាននៅខាងលើបងអូនមើលខាងក្រោមគេបំផុតណាបន្តមកទៀតចំណងជើងថាតើនៅក្នុងចំណងជើងដែលគេផុសនៅក្នុង website ហ្នឹងឈ្មោះអីចំណងជើងដាក់តែ present perfect passive អញ្ចឹងបងអូនដាក់ present perfect passive មកបន្តមកទៀតបានបងអូនដាក់នៅក្នុងអា website នេះដាក់ website នេះនៅក្នុងសញ្ញាតូចសញ្ញាធំហើយបងអូនបន្តមកទៀតចុងក្រោយគេបងអូនចូលមើលនៅថ្ងៃណា
តើបងអូនដាក់ចូលមើលថ្ងៃណាបើបងអូនដាក់ចូលមើលនៅថ្ងៃទី9 ខែ 11 2021បងអូនដាក់ថ្ងៃចូលមើលដាក់ថាចូលមើលថ្ងៃទី9 2021មកតើណាបាទខ្ញុំលើកជាឧទាហរណ៍មួយណាខ្ញុំលើកជាឧទាហរណ៍មួយឲ្យមើលអាចបិទ slide សិននេះសិពោដើម្បីឲ្យកាន់តែយល់ច្បាស់ឬក្រោយយើងធ្វើកុំឲ្យខុសណាតាក់ទងជាមួយនឹង website ហ្នឹងណាreference ហ្នឹងបាទបើសិនទៅចាំព្រឹកខ្ញុំបង្ហាញតិចសិនដើម្បីកុំឲ្យខុសណាព្រោះគេមានក្បួនរបស់គេមិនចេះតែសេទេណាខ្ញុំអត់ច្បាស់ហ្នឹងដែរចើបាទហើយជាពិសេសអ្នកសេសារណាបាទអ្នកសេសារណាសេអីហ្នឹងគាត់ត្រូវការច្បាស់ទាំងអស់ហ្នឹងបាទនេះឃើញហ៎ឃើញខ្ញុំ share ទៅនៅឃើញចាឃើញបាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងដកស្រង់មេរៀនហ្នឹងចេញពីកាសែតឬក៏គេហទំព័របាទ website ហ្នឹងគឺគេហទំព័រហើយទៅឬក៏ទស្សនាបដីទី1បងអូនត្រូវដាក់ឈ្មោះអ្នកនិពន្ធបាទបើបងអូនអត់មានអ្នកនិពន្ធបងអូនដាក់ឈ្មោះស្ថាប័នគេនឹងឈ្មោះអីបន្តមកទៅបោះពុំនោះឆ្នាំបោះពុំនោះគឺបោះពុំដាក់នៅក្នុងវងកញ្ចក់បន្តមកចំណងជើងយើងសរសេរជាអក្សរត្រេតបាទបន្តមកយើងដាក់នេះដាក់អានេះអក្សរដឹកសញ្ញាតូចសញ្ញាធំគណិតវិទ្យាបាទដាក់ website នៅក្នុងហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតគឺថ្ងៃដែលយើងចូលមើលអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជានេះគេអត់មានឈ្មោះអីទេគេអត់មានឈ្មោះអ្នកនិពន្ធទេប៉ុន្តែគេមានឈ្មោះស្ថាប័នអញ្ចឹងឈ្មោះស្ថាប័ននោះដូចជាឈ្មោះអាគ្លីដាបាទអាគ្លីដាឬក៏ AC ដាហ្នឹងហើយ AC ដាហ្នឹងគេបោះពុំឆ្នាំ2013ដែលនិយាយអំពីអាគ្លីដា Bank select to provide payroll service for government official បន្តមកគេដាក់ full stop កន្លែងហ្នឹងមួយបន្តមកទៀតអា website របស់យើងនេះបានយើងដាក់ចូលនៅក្នុងសញ្ញាតូចសញ្ញាធំហ្នឹងបន្តមកទៀត assist នេះមានថ្ងៃយើងចូលមើលថ្ងៃទីម៉ានថ្ងៃទី28 ខែ 11 2013អាហ្នឹងក្នុងការដកស្រង់ចេញមកពីគេហទំព័រគេដាក់ website អញ្ចឹងតើណាតើណាយាយឈើតនចាចង់បានចាំខ្ញុំផ្ញើឲ្យណាតាក់ទងជាមួយនឹងការសរសេរនេះតើណាបាទចង់បានខ្ញុំផ្ញើឲ្យណាចា yes បាទគឺលោកថ្ងៃក្រោយត្រូវការសរសេរនៅហ្នឹងមានទាំងអស់ដោយបងអូនដកស្រង់ចេញពីសភៅគេត្រូវសរសេរយ៉ាងម៉េចដកស្រង់ពីសភៅដែលមានអ្នកត្រួតពិនិត្យបាទបោះពុំលើកទីម៉ានគេសរសេរយ៉ាងម៉េចហើយមានឧទាហរណ៍នឹងស្រាប់ហើយដកស្រង់ចេញពីពពួក journal ប្រតិបត្តិព័ត៌មានប្រតិបត្តិស្រាវជ្រាវអីហ្នឹងគឺគេមានជាឧទាហរណ៍ហ្នឹងហើយបកស្រង់ចេញពីកាសែតទស្សនាបដីគេហទំព័រឬក៏ឯកសារផ្សេងអីគឺគេមាននៅក្នុងស្ដាប់អស់ហើយតើបានទេយើងដាក់តាមគេហ្នឹងមកណាបាទអញ្ចឹងតាប៉ុណ្្នឹងទេបាទអត់មានអីទៀតទេអូខេឥឡូវមកយើងនៅសល់ច្រើនអញ្ចឹងយើងសម្រាប់5ដល់10នាទីសិនម៉ោង4យើងចូលវិញបាទម៉ោង4យើងចូលវិញណា Okay, so last week we focused on unit 8, okay, unit 8, and we have learned about relative clause with defining relative clause and defining relative clause, okay. So today we have to continue, and we have already corrected with your homework as the sample also. And today we are going to learn, okay, the next what have we learned from the last week. So in order to start, so I would like you to reuse defining relative clause and non-defining relative clause. So what are different between defining relative clause and non-defining relative clause? So who can tell me about this? Ta con chaបងអូនណាអាចប្រាប់បានទេថាតើ non-defining relative clause ហើយ defining relative clause ខុសគ្នាមិនពីហ្នឹងមុនយើងចូលទៅចំណុចមួយទៀតប្រាប់បានទេស្រាប់ខ្ញុំលឺទេឡូលឺមិញអត់លឺឈើខ្ញុំលឺចេញច្បាស់ហ៎លឺឆ្លឿយអូខេឥឡូវdefining relative clause ហើយនិង non-defining relative clause ខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចពីហ្នឹងអាចជួយប្រាប់តិចបានទេតើពីហ្នឹងខុសគ្នាយ៉ាងម៉េច
Hello Mr. Paul ពីនឹងខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចរតនាអស់ហើយ Hello Yes Sister Pauline what are different between non-defining relative clause and defining relative clause what are different between both yeah different about defining relative clause no comma and non-defining relative clause has comma. Okay, thank you. One. Yes, thank you very much. This is one case. Okay, Yes. so don't waste our time when we focus on defining relative clause. So we refer to defining relative clause is a clause that modifies to the noun in front of it. Okay? ចឹងអ្វីដែលជា clause មួយវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យនាមដែលស្ថិតនៅខាងមុខវាអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា defining relative clause. But for non-defining relative clause, this is the clause that we use to give the extra information to the subjects. Okay, and we can say the other case, defining relative clause, it has no comma, and non-defining relative clause, we has comma. Okay. So this is the two cases that we compare between defining relative clause and non-defining relative clause. Okay. So today we are focused on relative pronoun. Okay, which, whose, what, where, why, etc. So now we start with the word which. Okay. Do you know with the word which? We can use which with only the thing. So which can be used in non-defining relative clause to refer the whole of the sentence before. You get it? អញ្ចឹង which នឹងគឺត្រូវបានគេប្រើនៅក្នុងប្រយោគបែបជាលក្ខណៈ non-defining relative clause ដើម្បីចង់បញ្ជាក់ថាប្រយោគទាំងមូលនឹងគឺ which នឹងវា modify ឲ្យទាំងអស់តោះនេះវាជាអ្នកក្តោបក្តាប់រួមនៅក្នុងប្រយោគទាំងអស់អញ្ចឹងគេប្រើពាក្យ which ណានៅក្នុងករណីនេះឥឡូវយើងមើលលើឧទាហរណ៍ She arrived on time បាទនាងមកដល់ទាន់ពេលវេលា which it makes everyone ឃើញទេដែលមានការភ្ញាក់ផ្អើលទៅកាន់អ្នករាល់គ្នាឃើញទេអញ្ចឹង which គឺវា cover ប្រយោគទាំងអស់ណាវា cover ប្រយោគទាំងអស់ទាំង whole of the sentence before អញ្ចឹងមានន័យថានាងគាត់មកដល់អត់ប្រាប់ណាគេទេចាំមកដល់គេអ្នកផ្សេងគេឃើញមានការភ្ញាក់ផ្អើលទៅលើអ្វីដែលនាងមកដល់ហ្នឹងអញ្ចឹង which កន្លែងហ្នឹងគឺវា modify ឲ្យឬក៏វា cover ទៅលើ the whole of the sentence ណាហើយមួយទៀត he gambles away gamble away មានតែចាញ់ល្បែងអស់លុយអាហ្នឹងគេហៅថាបើនិយាយភាសាសាមញ្ញគេថាអស់គូខោធ្លាប់ឮទេអាហ្នឹងអង់គ្លេសគេថា gamble away បាទ but he gambled away all his money which I thought was ridiculous okay អញ្ចឹងមានថាគាត់ចាញ់លុយអស់តែម្ដងបាទគាត់ចាញ់លុយចាញ់តបែងចាញ់អីណាចាញ់ការភ្នាល់អស់លុយតែម្ដងគេថាបោះគូខោណាបាទដែលខ្ញុំគិតថាដែលខ្ញុំបានគិតថាគួរអស់សំណើចមែនតើបាទ ridiculous បាទគួរអស់សំណើចណាអញ្ចឹងមានន័យថាយើងប្រើ which កន្លែងហ្នឹងវាមានការភ្ញាក់ផ្អើលទៅលើម៉េចគឺភ្ញាក់ផ្អើលទៅលើអាប្រយោគនេះដែលថាគាត់ចាញ់ឡើងបោះគូខោតែម្ដងចាញ់អស់លុយតែម្ដងសូម្បីលុយ100លុយ50រៀលខ្មែរយើងក៏អត់មានដែរណាមកកាក់មួយសេនក៏អត់មានគាត់ចាញ់ទាំងអស់បាទ gamble away ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យមានការភ្ញាក់ផ្អើលវាធ្វើឲ្យគ្រប់ដណ្ដប់ទៅលើប្រយោគទាំងមូលណាបាទហើយមួយទៀត the coffee machine is not working which means we can't have any coffee ឃើញទេអញ្ចឹងដោយសារអាកាហ្វេម៉ាស៊ីនកាន់កាហ្វេហ្នឹងវាអត់ដំណើរការដែលវាមានន័យថាពួកយើងមិនអាចមានកាហ្វេផឹកនោះទេអញ្ចឹងមានន័យថាដោយសារអាម៉ាស៊ីនកាហ្វេហ្នឹងវាអត់ដំណើរការបានដូច្នេះហើយលទ្ធផលចុងក្រោយគឺយើងអត់មានកាហ្វេផឹកទេអញ្ចឹងមានន័យថាយើងប្រើ which ហ្នឹងគឺវា cover ទៅលើទាំងអស់ប៉ុន្តែមុននឹងវា cover ទៅលើប្រយោគទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងមើលប្រយោគខាងមុខវានេះបាទខាងមុខវាផ្ដើមអីអញ្ចឹងអាចុងក្រោយគឺវា cover ទៅលើហ្នឹងតើបានទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងយើងប្រើ
យើងប្រើ which ប៉ុន្តែយើងប្រើ which ដែល cover ទៅលើប្រយោគទាំងមូលហ្នឹងយើងប្រើបានតែនៅក្នុងប្រភេទប្រយោគបែប non defining relative clause ទេតើបានទេនៅក្នុងករណីហ្នឹងណាតើបានអត់ Yes, sir. Okay តើយើងមួយទៀតយើងប្រើ whose បាទ whose នេះយើងបកប្រែថារបស់អ្នកណាបាទដែលជារបស់អ្នកណាដែលយើងប្រើនៅក្នុង clause យើងបកប្រែថាដែលជារបស់អ្នកណាបាទចឹងគេថា whose can be used in both defining relative clause and non defining relative clause យើងប្រើវាជាកម្មសិទ្ធិណានៅក្នុង clause បែបជាលក្ខណៈ defining relative clause ហើយនិង non defining relative clause ឧទាហរណ៍ there's the woman whose son was killed recently បាទនោះគឺជាស្ត្រីម្នាក់ដែលកូនរបស់គាត់បាទកូនរបស់ណាគេ whose son គឺកូនរបស់ណាគេគឺរបស់ស្ត្រីហ្នឹងហ៎កូនរបស់ស្ត្រីហ្នឹងដែលត្រូវបានគេសម្លាប់ថ្មីហ្នឹងឃើញទេបាទអញ្ចឹងយើងប្រើបានទាំងអស់អានោះប្រើនៅក្នុងប្រយោគអីគេខាងលើនេះប្រយោគអីគេ defining relative clause បាទហើយមួយទៀត my parents whose only interest yes សគុណកៅគាត់ថាគាត់អះមកដងអីគាត់ថាជាន់អត់កើនមិនជាន់អត់បានអត់ដឹងផងទេចាគាត់ថាគាត់ផ្ញើសារថាជួយចាំជួយប្រាប់គ្រូផងគាត់ជាន់មកដងជាន់អត់បានសួរមានបញ្ហាអីមកពីអ៊ីនធឺណិតគាត់តាចាំមិនគ្នាយើងចូលបានខ្ញុំមានចុច remove ណាចេះខ្ញុំមើលត្រង់ប្រាប់គាត់សាំហើយបាទណាខ្ញុំអត់ remove ទេបើ remove អាហ្នឹងចូលអត់បានទេណាបាទតែ remove ម្ដងចូលអត់បានទេទើបខ្ញុំសម្រាប់ admit អាហ្នឹងអត់បានណាបាទនេះខ្ញុំដាក់ admit តែយើងចុចមកចូលអូតូចូលមកអូតូខ្ញុំមាន admit ណាអូខេតើយើងមើលប្រយោគទី2 my parents whose only interest is gardening never go away on holiday ណាចឹងគេថាម៉ាក់ប៉ារបស់ខ្ញុំឬក៏ពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំដែលការចាប់អារម្មណ៍របស់គាត់ហ្នឹងគឺ only whose only interest ហ្នឹងគឺការចាប់អារម្មណ៍របស់ណាគេគឺរបស់ my parent ហ្នឹងគឺការថែសួនបាទគឺការថែសួនហើយគាត់មិនគាត់មិនដែលចេញទៅក្រៅឬមិនដែលទៅដើរលេងក្រៅនៅថ្ងៃ holiday ហ្នឹងទេឃើញទេអញ្ចឹងមានថាយើងប្រើបានទាំងពីរ whose ហ្នឹងយើងប្រើបានទាំងនៅក្នុង non relative clause ហើយនិង defining relative clause មួយទៀតយើងចូលពាក្យ what បាទ what is used in defining relative clause to mean the thing that បាទអញ្ចឹងគេថា what គឺត្រូវបានគេប្រើនៅក្នុង defining relative clause ដែលវាមានន័យថាអ្វីដែលបាទ thing ហ្នឹងគឺអ្វីវត្ថុគឺសំដៅលើវត្ថុអ្វីដែលឧទាហរណ៍ has she told you what's worrying her តើនាងបានប្រាប់អ្នកនៅអ្វីដែលនាងកំពុងតែបារម្ភឃើញទេបាទអញ្ចឹងយើងប្រើ what នៅក្នុង defining relative clause ណា what I need to know is where we are meeting អ្វីដែលខ្ញុំត្រូវការដឹងគឺទីកន្លែងដែលពួកយើងប្រជុំឬក៏ជួបជុំគ្នាឃើញទេអញ្ចឹង what នេះគឺសំដៅទៅលើទីកន្លែងអ្វីមួយឬក៏វត្ថុអ្វីមួយណាបាទយើងប្រើ what នៅក្នុង defining relative clause ណាបាទមានអីបានទេពួកអានេះនោះបាទតាមមួយទៀត where when and why ឬក៏ why when where បាទ why can be used in defining relative clause to mean the reason why ណាអញ្ចឹងមានថា why យើងប្រើនៅក្នុង defining relative clause គឺវាមានអត្ថន័យថាមូលហេតុអ្វីដែលបាទមូលហេតុអ្វីដែលឬក៏អ្វីដែលហ្នឹងទៅណាបាទប៉ុន្តែយើងសំដៅលើហេតុផលឧទាហរណ៍ថា I don't know why we are arguing បាទខ្ញុំមិនដឹងថាមូលហេតុអីដែលពួកយើងមានការប្រកែកគ្នាឬឆ្លោះគ្នាតោះនេះឡើយណាខ្ញុំថាគាត់ថាវាស្រួលអត់មានអីបាក់ទេទី2 when and where can be used in both mean non defining relative clause and non defining relative clause ចឹង when យើងហើយនឹង where យើងប្រើបានទាំងពីរបានទៅនៅទាំងនៅក្នុង defining relative clause ហើយនឹង non defining relative clause ឧទាហរណ៍ថា tell me when you expect to arrive ប្រាប់ខ្ញុំមើល
ថាតើនៅពេលណាបាទថាតើនៅពេលណាអ្នករំពឹងថានឹងមកដល់ណា The hotel where we stay was excellent ណាបាទសណ្ឋាគារដែលជាទីកន្លែងពួកយើងបានស្នាក់នៅគឺមានភាពប្រណិត We go walking on Monday when the rest of the world is working ចុងក្រោយ he works in Oxford where my sister lives បាទពួកគាត់មានគាត់ធ្វើការនៅក្នុងទីក្រុង Oxford បាទដែលជាទីកន្លែងអូនស្រីរបស់ខ្ញុំគាត់រស់នៅបាទណាបាទអត់អីលំបាកទេគាត់យើងចាំថាពួកហ្នឹងវាប្រើបានទាំង ទាំង defining relative clause បាទណាហើយយើងគ្រាន់តែប្រើ why គឺយើងមានន័យថា reason why មានន័យថាមូលហេតុដែលបាទ when យើងសំដៅទៅលើពេលវេលាអ្វីដែលណាឬក៏នៅពេលដែល where យើងសំដៅទៅលើទីកន្លែងបាទសំខាន់ទៅលើទីកន្លែងណាបាទហើយវាប្រើបានទាំងពីរណាតើមានជាសំណួរអីទេពួកហ្នឹងហើយយើងចូលមួយចំណុចទៀតមានជាសំណួរអីទេអានេះខ្ញុំនិយាយម៉ាត់ទេអា participle នេះហ្នឹងបាទខ្ញុំនិយាយតែម៉ាត់ទេបាទបានមានទេខ្ញុំចូលទៅដល់ participle បាទ participle នេះបើយើងនិយាយនៅក្នុងប្រភេទគុណនាមគេឲ្យឈ្មោះថាគឺជាប្រភេទកិរិយាសព្ទគឺជាគុណនាមដែលប្រែក្លាយមកពីកិរិយាសព្ទឧទាហរណ៍ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាដូចជាពាក្យបាទ interest បើយើងនិយាយពាក្យថា interest នេះមួយម៉ាត់ក៏ឈ្មោះថាជា verb បើប្រែថាចាប់អារម្មណ៍ចូលចិត្តអីចឹងទៅប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងនិយាយថា interesting បាទ interesting and interested អាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថាជា participle អញ្ចឹងយើងឲ្យយល់ន័យថា participle គឺជាគុណនាមដែលប្រែក្លាយមកពីកិរិយាសព្ទអញ្ចឹងក្នុងករណីដែល interesting ហើយនឹង interested យើងអត់និយាយថាកិរិយាសព្ទទេវាឲ្យឈ្មោះថាជា adjective ប៉ុន្តែ adjective នេះគឺវាប្រែក្លាយមកពីកិរិយាសព្ទពាក្យ interest តើណានេះបាទសើតើណាហើយ teacher សួរថាមានតែមួយពាក្យហ្នឹងគឺអត់ទេមានច្រើនណាស់ដូចជាពាក្យ bought បមកពាក្យបជា verb ដល់ពេលទៅជាបាទដល់ពេលទៅជា boring បាទ in present participle គឺ boring ហើយនឹង bought នេះមកតើណាចឹងអាហ្នឹងហើយគេឲ្យឈ្មោះថាជា participle ណាហើយនៅក្នុង participle យើងបែងចែកជាពីរប្រភេទបាទទី1គេឲ្យឈ្មោះថា present participle បាទទី2គេឲ្យឈ្មោះថា past participle អានេះខ្ញុំនិយាយតែគុណនាមឯណាខ្ញុំនិយាយ verb ឯណា verb ក៏មាន past participle ដែលគេហៅថា verb 3នោះណាប៉ុន្តែអានេះខ្ញុំនិយាយតែគុណនាមនេះបាទដែល present participle នេះគឺរូបមន្តរបស់វាគឺ ing ទៅបូកមួយ ing ដល់ពេល past participle នេះរូបមន្តរបស់វាគឺទៅបូកមួយនឹង ed នៅខាងចុងហើយដល់នេះដូចជាឧទាហរណ៍ដូចជា interesting ឃើញទេ sorry បាទដូចជា interesting ហើយនេះដូចជាអីគេ interested ចឹងទៅតើម៉ាណែចឹងអា interesting នេះក៏ឲ្យឈ្មោះថា present participle ដល់ពេល interested នេះក៏ឲ្យឈ្មោះថា past participle ប៉ុន្តែខ្ញុំនិយាយតែក្នុងប្រភេទគុណនាមទេតើណាហើយការប្រើប្រាស់របស់អាពីរហ្នឹងអានេះមានន័យថាម៉េចការប្រើប្រាស់របស់វាខ្ញុំធ្លាប់រៀនតាំងឆ្នាំទី2ទីអីនោះបាទចាំមានពីអីនោះ
anh ấy dương pra với mày cứ something's impact bài này impact chứ to somebody feeling mà anh ấy mình tha à vậy muối chia pol từ lửa rom rồi bọn nó nè rồi đấy bà rom rồi bọn nó nè nè còn tại anh ấy dương prao vía mình này tha somebody show his or her feeling who something chẳng crom này mình than là nam mình nè quạt bán bằng hai rom rồi bọc quạt tàu cắn ở bảy mũi lốc xem mà ti hàngเลยti họ tha iPhone 12 cho và iPhone 12 is interesting nhé chẳng mình thay dương bằng hai nhà rom bỏ dương nè mình thay mình dương bằng hai nhà rom mình thay iPhone 12 nè viên lại chia antipol đó là rom bỏ dương nước tha dương nước chạm vào rom từ lớn iPhone 12 vấn đề bà sân chỉ dương trong vậy thay dương sẽ lánh iPhone 12 nhưng này vậy thằng mày dương bằng hai rom bỏ dương dương ta là bị ai I'm interested in iPhone 12 mà toán ai này toán mà mặt đây trời mặt đây bà nó participle là trong giấy là nó côn là niệm nè bà côn niệm ta vẫn đang đây còn là dương trong tha participle cứ chỉ biết đằng này nè đại prai khai một cái giả sử được xem mà thì họ mới đôi bị interest hết cứ vì chỉ verb ạ bà bây dương prai khai về tôi chỉ interested hay nữa interested anh nó gọi một tập participle vấn đề mà sân như vậy thật interesting mà mát anh nó gọi một tập present participle vấn đề mà sân như vậy thật interested anh nó gọi một tập participle còn đấy còn mà đấy hay pi nó pra dạng mày present participle mình thá vay muối vật thô rồi còn bao vay muối này chia hai tipo từ lừa ram mà dương nó chạm ram từ lừa gì đầu tiên họ thá iPhone 12 is interesting nhé trong iPhone 12 nó cứ chia này chia hai tipo từ lừa ram mà dương nó cứ chạm ram từ lừa gì hay trong pra play pra phần lừa muối đâm bay dương trong đăng thả năng vị trí present participle dương thấu đại thành trẻ vô vật thô nó đa tu chỉ sản trị đó đấy vô vật thô đa tu chỉ sản trị nè vô vật thô đa tu sản trị cứ trên nhẹ chia hai tipol từ lớn rom rồi bọn nào nè nhưng trong pram time biệt thu của bạn đấy thu mi của bạn đấy nhưng trong đã chẳng có bạn họ đã của bạn đó đấy cái này dương vậy thằng ing chết thì đăng thá năng vị trí present participle hay ở bay muối để chia tipol cái đăng thả iPhone 12 là chia tipol từ lớn rom bảo gì còn này đấy quan tay và sau dương pra tầm rộng ba chỉ lệ là participle với để miền thuộc môn ed chẳng cái pra bảo viết khi mình thay dương đấy luôn dương đấy nè bằng hai rom từ can là vay muối nữa từ can và thâu nó với thằng dương cha bà rom từ lớn muối nằng từ lớn và thâu muối nằng chắc dương đam đôi sập chích ai đam là sập chích chiều mình nôi ai đà ra ai she ai her ai brother sập khươn ai sister Pauline ai y hang ai sẽ bao ấy chẳng mốc toàn đấy chúng mình nuôi có chỉ pronoun này giờ mà đã tu dập chị mình nhé chứ nhiều vậy mới tha I am được em interested in iPhone 12 trong bên này dương bằng hai rom ở dưới khác dương chạm vào rom từ lớn iPhone 12 này toàn mà nó toàn đấy vô cho bà hết vô rửa alo rồi ok con cha sáng con cha xương sầm phó yes teacher yes teacher trời
past participle ហ្នឹងមាន IED អត់ចាមានអីគុណ IED ហ៎គ្រូ IED មានដែរគុណប៉ុន្តែមើលយើងមើលផងមើលទៅលើប្រភេទនៃពាក្យនឹងផងបើសិនជាដោយករណីតែ study វាជា verb ដែរប៉ុន្តែករណីហ្នឹងដោយសារពាក្យ study វាឲ្យឈ្មោះថាជាប្រភេទកិរិយាសព្ទបែប action verb កិរិយាសព្ទដែលបង្ហាញសកម្មភាពយើងឃើញភាគច្រើនយើងយកកិរិយាសព្ទដែលបង្កើតទៅជា participle បាន ing ឬក៏ ed បានគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទបែបជាលក្ខណៈអារម្មណ៍មានន័យថាកិរិយាសព្ទដែលមិនបង្ហាញសកម្មភាពឲ្យឃើញណាគុណដូចជាពាក្យ interest យើងចាប់អារម្មណ៍ដែលឃើញសកម្មភាពនៃចាប់អារម្មណ៍យ៉ាងម៉េចយើងអត់ដែលឃើញទេប៉ុន្តែយើងអាចមើលពីសកម្មភាពរបស់នរណាម្នាក់ធ្វើអាចមើលអំពីស្ថានភាពរបស់នរណាម្នាក់ធ្វើប៉ុន្តែឲ្យយើងមើលអំពីសកម្មភាពរបស់ពាក្យចាប់អារម្មណ៍ហ្នឹងគឺយើងមើលអត់ឃើញទេតើម៉ានទេគុណយេណាជួបដែរជួបដែរប៉ុន្តែកណាអត់ហ៊ានអង្គថាមានឬក៏មិនមានទេណាគុណនឹងតើយើងមើលទៅលើករណីទៀតណាយើងរកពាក្យមួយណាដែលជាលក្ខណៈបែបជា state verb មកបាទមានន័យថាកិរិយាសព្ទដែលមិនបង្ហាញអំពីសកម្មភាពឲ្យយើងឃើញផ្ទាល់ចឹងគុណអាចផ្លាស់ប្ដូរបានណាអាចផ្លាស់ប្ដូរបានប៉ុន្តែកណាអត់ដែលសូវជួបទេភាគច្រើនគឺជួបទៅលើកិរិយាសព្ទបែបធម្មតាជា state verb ធម្មតាណាដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអារម្មណ៍យើងធម្មតាណាតើមែនទេគុណយេតើមានអីទៀតនេះជារូបមន្តមួយមានអីទៀតទេវាដាក់ highlight វាទៅមើលឃើញស្អាតពេកតោះបើអត់ទេយើងចូលឲ្យនេះបន្តិចទៅបាទមើលកន្លែងនេះតាក់ទងជាមួយនឹង participle បាទអូខេ participle មានយើងបានយល់ហើយគុណនាមណាគេថា when present participle គឺ ing ហ្នឹង I use like adjective and adverb អញ្ចឹងវាប្រើនៅក្នុងករណីនេះមានទាំង adjective ផងមានទាំង adverb ផងណា they are active in meaning ណាមានន័យថាវាគឺសកម្មតែម្ដងនៅក្នុងអត្ថន័យណាមានន័យថាយើងត្រូវបកប្រែវាឲ្យចេញជាអត្ថន័យឧទាហរណ៍ថា modern art is interesting ឃើញទេបាទ modern art is interesting ណាបាទអញ្ចឹងមានន័យថាសិល្បៈដ៏ទំនើបមួយហ្នឹងគឺមានការចាប់អារម្មណ៍មែនទែនបាទមានន័យថាmodern art នេះគឺជារបស់អ្វីមួយគឺជាសិល្បៈទំនើបមួយដែលវាជាវត្ថុឬក៏ជា something ដែលវាជាឥទ្ធិពលទៅកាន់អាណាម្នាក់ឲ្យយើងចាប់អារម្មណ៍ទៅលើ modern art តើណាណាហើយមួយទៀតយើងប្រើជាលក្ខណៈ adverb វិញម្ដងបាទផលនេះយើងមកប្រើថាចាក់ឬក៏បញ្ចូលណាបាទផល boiling បាទ ផល boiling មានន័យថាចាក់ទឹកក្តៅបាទ boiling water onto the pasta បាទ pasta នេះគឺជាប្រភេទនំគេមួយទេណាបាទនំអាមេរិកាំងជនជាតិអង់គ្លេសក៏ចូលចិត្តហូបបាទអញ្ចឹងការចាក់ទឹកដាំពុះចូលនៅក្នុងនំ pasta ណាបាទអញ្ចឹងអា boiling នេះវាជា present participle ដែរប៉ុន្តែវាដើរតួជា adverb ដែលវា modify ឲ្យពាក្យផលនេះបកប្រែថាចាក់ឬក៏បញ្ចូលណាជាកិរិយាសព្ទមួយទៀត she sat in the corner crying បាទនាងបានអង្គុយនៅឯកាច់ជ្រុងមួយហ្នឹងបាទដែលកំពុងយំហ្នឹងបាទអញ្ចឹងមានន័យថា crying វាដើរតួជា participle ដែរប៉ុន្តែវាមិនមែនដើរតួជា adverb ទេគឺវាដើរតួជាវាមិនដើរតួជា adjective ទេគឺវាដើរតួជា adverb អញ្ចឹងវា modify ឲ្យពាក្យ set នេះអង្គុយអីគឺអង្គុយយំតើណាណាបាទខ្ញុំសូមបើកភ្លើងនេះសិនងឹតទេទី2 when past participle usually ed បាទ participle គឺយើងប្រើវាជាមួយ ed I use like adjective or adverb they are passive in meaning ណាអញ្ចឹងនៅពេលដែល participle ដែលយើងប្រើជាមួយគុណនាម
ហើយនឹងជាមួយ adverb គឺវាដើរតួជា passive នៅក្នុងអត្ថន័យណាវាដើរតួជា passive វិញចឹងឡើយនេះករណីថា am interested in modern art បាទចឹងមានន័យថាខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ទៅលើ modern art បាទអានេះយើងបកប្រែធម្មតាអញ្ចឹង interested នេះវាដើរតួជា past participle នៅក្នុងគុណនាមណាប៉ុន្តែបើសិនជាយើងប្រើជាលក្ខណៈវិញលក្ខណៈចេះវិញ look at that broken doll ណា look at that broken doll អញ្ចឹង broken ឡើយនេះវាដើរតួជា passive បាទនេះ passive គឺដើរតួជា adverb ណា adverb អញ្ចឹងមានតែកលេចមើលនៅតុក្កតាកូនល្មមគឺបានខូចឬក៏បានបាក់បែកណាបាទអញ្ចឹងវាប្រើ passive ដែលត្រូវបានខូចឬក៏បានបាក់បែកអីហ្នឹងណាមួយទៀត he sat in his chair filled with horror at what he had just seen បាទចឹងមានន័យថាគាត់បានអង្គុយនៅលើតុហ្នឹងដោយជំនួសជាមួយនឹងភាពអាក្រក់នៅអ្វីដែលគាត់បានឃើញបាទអញ្ចឹង feel ឯនេះគឺវាដើរតួជាadverb បាទវាដើរតួជា adverb អញ្ចឹងវា modify ឲ្យ asset នេះបាទ modify asset នេះអញ្ចឹងឡើយហ្នឹងគ្រាន់តែបញ្ជាក់ថា past participle នោះវាដើរតួជា past participle feel ដើរតួជា past participle ប៉ុន្តែវាដើរតួជា adverb ដែលវា modify ពាក្យ set ហ្នឹងណាចូលទី3ខ្ញុំវល់ច្រឡំថាអាហ្នឹងខ្ញុំវល់ច្រឡំខ្ញុំវល់ច្រឡំថាអាហ្នឹងដើរតួជា adjective ទៅ broken doll the doll ហ្នឹងដើម្បី the doll ហ្នឹង broken អញ្ចឹងអា broken ហ្នឹងជា adjective ខ្ញុំវល់តែគិតអញ្ចឹងវាមិនមកខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំអត់ច្បាស់តាមពិតគេប្រើជា passive ធម្មតាទេបងប្រើជា passive ធម្មតាតាមពិតអា broken នេះគឺវាដើរតួជា verb 3នោះ participle verb របស់យើងនោះ verb 3នោះបាទវាអាចដើរតួជាគុណនាមបានអត់ទេច្រើនហ្នឹងព្រោះវាមានន័យឲ្យដល់អត់បានទេព្រោះគុណនាមរបស់យើងមានតែ2ទេគឺ ing ហើយនិង ed ទេប៉ុន្តែ broken នេះគឺអត់មាន ing អត់មាន ed ទេមានតែ break broke broken អញ្ចឹងវាដើរតួជា past participle វាដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតាទេតើបានទេបងបាទវាដើរតួជាកិរិយាសព្ទធម្មតាទេណាបាទដល់ចូលទី3 participle after noun define and identify in the same way as relative clause អញ្ចឹង participle គឺវាប្រើបន្ទាប់ពីនាមដើម្បីបញ្យល់ហើយនឹងបញ្ជាក់នៅមធ្យោបាយដូចគ្នាទៅជាមួយនឹង relative clause ដែរណាមានន័យថាវាប្រើនៅខាងក្រោយនាមប៉ុន្តែវា modify ឲ្យអានាមនៅខាងមុខវាដូចជាមួយនឹង relative clause ដែរណាឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ I meet a woman riding a donkey អញ្ចឹងអា riding a donkey នេះ riding នេះណាចឹងវាគេអាចទៅសេថា who was riding តើណាប៉ុន្តែដោយសារយើងទៅសេជាលក្ខណៈ participle ដែលវាដើរតួជាគុណនាមប៉ុន្តែកាលណាយើងនិយាយពី ed ing អាហ្នឹងក៏ឲ្យឈ្មោះថា present participle ប៉ុន្តែបើយើងនិយាយ ed វាដើរតួជាអីគេ past participle វិញណាបាទអានេះជា present participle វាដើរតួជាគុណនាមដែល riding វា modify អីគេសួរថានរណាគេជិះ donkey មិន woman មែនអត់អញ្ចឹងអា riding វាគឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យ woman នេះតើបានទេតើអត់មែនឯងណាមែនឯងអ្នកជិះ donkey ណាគឺ woman បានអ្នកជិះ donkey តើណាអញ្ចឹងឡើយហ្នឹងយើងប្រើ riding បានយើងប្រើជាលក្ខណៈ present participle បានដែលវា identify ឬក៏វា define meaning of the situation in the woman តើណាណាសួរថាណាគេអ្នកជិះ donkey អ្នកជិះលាហ្នឹងមិនស្ត្រីហ្នឹងមិនមែនឯងណាយើងគ្រាន់តែជួបទៅលើ woman ហ្នឹងទេតើណាណាចាហ្នឹងវាប្រើដូចជាមួយនឹង relative clause ដែរដែលវា modify ឲ្យនាមដែលស្ថិតនៅខាងមុខវាហ្នឹងណាមួយទៀត the car stolen in the night was later found abandoned abandoned មានទីកន្លែងដែលប្លង់ចោលណាដូចយើងលួចឡានលួចអីគេលួចឡានលួចអីយើងឃើញតាមបណ្ដាញសារព័ត៌មានហ្នឹងគេទៅប្លង់ចោលគេប្រើពាក្យ abandoned ហ្នឹងណាអញ្ចឹង stolen នេះគឺវាអាចស្មើមកនឹងពាក្យ was stolen បាទយើងប្រើជាលក្ខណៈ passive ណាមានឡានដែលត្រូវបានលួចបាទនៅឯពេលយប់ហ្នឹងគឺត្រូវបានគេរកឃើញនៅទីកន្លែងដែលប្លង់ចោលណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចប្រើអញ្ចឹងក៏បាន that was បាទ that was stolen ចឹងក៏បានអានេះយើងប្រើជា passive ប៉ុន្តែន័យរបស់វានៅក្នុងជាលក្ខណៈ passive បាទ
ហើយ stolen នេះវាដើរតួជា past participle គឺកិរិយាសព្ទមិនដើរតួជា past participle នៅក្នុងគុណនាមទេណាវាដើរតួជា participle យើងត្រូវចាំចេះដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំគ្នាណានិយាយរួមទៅកិរិយាសព្ទដែលក្រៅពី ing ក្រៅពី ed ដូចជាលក្ខណៈ broken ដូចជាលក្ខណៈ stolen ហើយអាហ្នឹងវាមិនមែនដើរតួជា past participle នៅក្នុងគុណនាមទេវាជាកិរិយាសព្ទធម្មតាទេព្រោះយើងដើរតួតែ past participle ដែលខ្ញុំបញ្យល់មិញនេះpast participle តើបូកមួយ ed រូបមុនរបស់វាហើយចាំបើអត់មាន ed ផងដូចជាពាក្យ broken ដែលយើងរៀនមិញណាដូចជាពាក្យ broken ដូចជាពាក្យ stolen អីមានទម្រង់ ed អត់មានទេអញ្ចឹងបើអត់មានអញ្ចឹងវាដើរតួជាកិរិយាសព្ទវិញធម្មតាតើណានេះតើ Yes, yes. Okay. តើចូល number 4 បាទ number 4 នេះគេថា participle can be used as adverb បាទ participle យើងអាចប្រើជាលក្ខណៈ adverb ក៏បានដែរ they can describe two action happening at the same time យើងប្រើ participle ទាំង ed ទាំង ing ហ្នឹងប្រើជាលក្ខណៈ adverb បានប៉ុន្តែយើងប្រើលក្ខណៈ adverb បានក្នុងករណីណាករណីទី1គឺសកម្មភាពទាំងពីរហ្នឹងគឺវាកើតឡើងទន្ទឹមគ្នាមានន័យថាឧទាហរណ៍ she sat by the fire reading a book នាងបានអង្គុយនៅលើភ្លើងហើយអានសៀវភៅឃើញទេអញ្ចឹងនាងបានអង្គុយនៅលើ fire នឹងមួយបន្ទាប់មកទៀតនាងអានសៀវភៅអញ្ចឹងមានន័យថាសកម្មភាពវាកើតឡើងទន្ទឹមគ្នាបើកើតឡើងទន្ទឹមគ្នាអញ្ចឹងអាពាក្យ reading នេះវាមិនមែនដើរតួជា participle នៅក្នុងទម្រង់បែបជា adjective ទេគឺវាដើរតួជា adverb ដែលវាបញ្ជាក់ន័យអីគេ adverb បញ្ជាក់ន័យ verb មែនអត់មែនអត់ចេះតិចបាទ adverb បញ្ជាក់ន័យ verb បញ្ជាក់ន័យ adjective បញ្ជាក់ន័យ adverb នេះវា3ទៅចាំអញ្ចឹងអាហ្នឹង reading ហ្នឹងវា modify ឲ្យពាក្យ set នេះឲ្យពាក្យ set នេះតោះណាបាទទី2 two actions that happen one after another សកម្មភាព2ដែលកើតឡើងមួយបន្ទាប់ពីអាមួយផ្សេងទៀតមានន័យថាអាមួយកើតឡើងមុនបន្តមកទៀតបានអាមួយទៀតវាកើតឡើងក្រោយអាហ្នឹងក៏វាប្រើជាលក្ខណៈ participle នៅក្នុង adverb ដែរឧទាហរណ៍ opening the case opening his case he took out a gun ណាមានការបើកនៅប្រអប់របស់គាត់បន្តមកទៀតគាត់បំផ្លាញនៅកំភ្លើងចោលអញ្ចឹងមានគាត់បើកប្រអប់មុនសិនបន្តមកទៀតបានគាត់ took out a gun គាត់បំផ្លាញនៅលើកំភ្លើងចោលសិនណាគឺសកម្មភាពពីរដាច់ពីគ្នាមានន័យថាអាមួយកើតឡើងហើយគាត់បើកប្រអប់នឹងមួយមកហើយបន្តមកទៀតបានគាត់យកកំភ្លើងនោះមកបំផ្លាញចោលយកមកដំចោលឬក៏ដុតចោលទៅណាអញ្ចឹងសកម្មភាពពីរហ្នឹងគឺផ្សេងគ្នាវាកើតឡើងទន្ទឹមគ្នាទេណាប៉ុន្តែសួរថាអា opening នៅតែជា adverb អត់នៅតែជា adverb ដែលវា modify អីគេគឺវា modify ពាក្យ took out គាត់ណាមួយទៀត if it is important to show that the first action is completed before the second action begin we use the perfect participle គេថាប៉ុន្តែប្រសិនបើសកម្មភាពមួយវាសំខាន់ហើយវាបានបង្ហាញនៅសកម្មភាពទី1គឺបានបញ្ចប់រួចរាល់មុនសកម្មភាពទី2អញ្ចឹងមានន័យថាយើងឲ្យប្រើ perfect participle បាទខ្ញុំសូមបិទពួរទីសិនភ្លៀងបាទភ្លៀងបាទបន្តទៀត
អញ្ចឹងអានេះគាត់ចង់បញ្ជាក់ថាប្រសិនបើសកម្មភាពទី1ហ្នឹងគឺវាបាន complete ហើយមានន័យថាវាបានបញ្ចប់រួចរាល់ហើយអញ្ចឹងអាសកម្មវាបានបញ្ចប់រួចរាល់ហើយមុនសកម្មភាពទី2អញ្ចឹងក្នុងករណីហ្នឹងគេឲ្យយើងប្រើ perfect participle ឧទាហរណ៍ថា having finished lunch បាទមានន័យថាយើងបានបញ្ចប់ទៅលើការញ៉ាំហ្នឹងការបញ្ចប់ទៅលើការញ៉ាំបាយអាហារថ្ងៃត្រង់ហ្នឹង we set off on our journey ពួកយើងបានចាប់ផ្ដើមនៅដំណើរកម្សាន្តរបស់ពួកយើង set off មានតែចាប់ផ្ដើមស្មើនឹងពាក្យ start ដែរណាបាទតោះណាអញ្ចឹងមានន័យថាសកម្មភាពទី1វាបានបញ្ចប់ហើយយើងបានញ៉ាំអាហារថ្ងៃត្រង់រួចរាល់ហើយបន្តមកទៀតសកម្មភាពទី2វាបានកើតឡើងបន្តទៀតអញ្ចឹងគេឲ្យយើងប្រើ perfect participle តោះណាតោះ Yeah, teacher. Okay. TP, having had a shower, she got dressed. Having had a shower, she got dressed. មានន័យថាយើងបានបញ្ចប់នៅការមុជទឹកហើយបន្តមកទៀតយើងស្លៀកនាងស្លៀកសម្លៀកបំពាក់នាងបានបញ្ចប់នៅការមុជទឹកបន្តមកទៀតនាងស្លៀកសម្លៀកបំពាក់អញ្ចឹងមានន័យថានាងឈប់មុជទឹកហើយនាងបាន complete the action រួចរាល់ហើយបន្តមកទៀតបាននាងធ្វើការស្លៀកសម្លៀកបំពាក់តើមែនទេអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេឲ្យយើងប្រើ perfect participle ដែរទី3ដែលយើងប្រើ participle ជាលក្ខណៈ adverb គឺ to action that happen one because of another មានន័យថាសកម្មភាពទាំងពីរហ្នឹងវាកើតឡើងប៉ុន្តែវាកើតឡើងនៅពេលណានៅពេលដែលសកម្មភាពមួយទៀតវាកើតឡើងដោយសារសកម្មភាពហ្នឹងមានន័យថាសកម្មភាពមួយទៀតសកម្មភាពមួយវាកើតឡើងប៉ុន្តែកើតឡើងមិនមែនយើងអ្នកធ្វើទេសកម្មភាពមួយទៀតនោះគឺអ្នកធ្វើឲ្យកើតឡើងហើយយើងមើលថា being meant បាទ being meant ឃើញទេដោយសារតែភាពកំណាញ់ mean នឹងមិនមែនន័យថាយើងបើសិនដល់តួគុណនេះមកប្រែថាកំណាញ់វាកំណាញ់ស្វិតណាចា He never bought anyone a Christmas present ឃើញទេអញ្ចឹងអាសកម្មភាពមួយនេះវាកើតឡើងដោយសារអីនេះ He never bought anyone a Christmas present គាត់មិនដែលបានទិញឲ្យនរណាម្នាក់នៅកាដូថ្ងៃ Christmas ទេប៉ុន្តែមូលហេតុបានគាត់មិនដែលទិញដោយសារអាសកម្មភាពដែលបង្ហាញអំពីគាត់កំណាញ់ being mean ដោយសារគាត់កំណាញ់ស្វិតតោះណាអញ្ចឹងអាកំណាញ់ស្វិតហ្នឹងហើយគឺជាសកម្មភាពមួយដែលវាជះឥទ្ធិពលទៅលើគាត់ដែលមិនដែលទិញ Christmas present ទៅឲ្យនរណាម្នាក់ហ្នឹងតើមែនអត់តើណាទីច being mean ហ្នឹងមានន័យថាកំណាញ់ទេច្រើនបាទកំណាញ់វាដើរទៅជាគុណនាម mean ហ្នឹងបើប្រែថាកំណាញ់បាទហើយ set off នោះset off on នោះមានន័យថាចាប់ផ្ដើមដំណើរទេច្រើនបាទចាប់ផ្ដើម set off ចាប់ផ្ដើមបាទទេច្រើនអទី2 not knowing what to do I waited patiently ខ្ញុំរងចាំដោយភាពអត់ធ្មត់ខ្ញុំបានរងចាំដោយភាពអត់ធ្មត់អីដោយសារអាសកម្មភាពមួយដែលយើងមិនដឹងថាទីកន្លែងណាដែលយើងត្រូវធ្វើឬក៏អ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើហ្នឹងឧមាថាយើងដាក់ homework ឲ្យគាត់ធ្វើចាកូនសិស្សឆ្លើយមកថាខ្ញុំមិនដឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចទេ homework អញ្ចឹងដោយសារមិនដឹងពីស្ថានភាពដែលមិនត្រូវធ្វើហ្នឹងបានធ្វើឲ្យគ្រូហ្នឹងគាត់រងចាំដោយភាពអត់ធ្មត់មានគាត់អត់វាយអីប៉ុន្តែគាត់អាចស្ដីឲ្យតិចតួចហ្នឹងទៅណាអញ្ចឹងដោយសារសកម្មភាពមួយហ្នឹងវាជះឥទ្ធិពលទៅលើសកម្មភាពមួយទៀតអញ្ចឹងគេឲ្យយើងប្រើជាលក្ខណៈ participle can be used as adverb តើមែនទេតន់ឬក៏អត់តន់អត់ទៅច្បាស់ទៅចសុំសាមីមកទៅចាហើយយើងមើលទៅលើ instruction របស់គេនេះគេថាសកម្មភាព2ដែលកាត់ឡើងមួយដោយសារអាសកម្មភាពមួយទៀតអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងមើលទៅលើសកម្មភាពសិន He never bought anyone a Christmas present គាត់មិនដែលបានទិញឲ្យនរណាម្នាក់នៅកាដូ Christmas ហ្នឹងទេប៉ុន្តែសួរថាហេតុអីតើមានសកម្មភាពអីបានគាត់មិនដែលបានទិញ
កាដូនៅថ្ងៃគ្រីស្មាសទៅឲ្យណាម្នាក់ដោយសារអីដោយសារសកម្មភាពនេះដែលនិយាយថាគាត់កំណាញ់ចាកំណាញ់នឹងហើយគឺជាសកម្មភាពដែលកើតឡើងមួយហើយវាជាអតិពលថាគាត់មិនដែលបានទិញកាដូទៅកាន់នរណាម្នាក់ទេទៅឲ្យណាម្នាក់ទេយល់អត់យល់ទេចឹងអា being កន្លែងនេះវាដើរតួជា participle ដែលវា modify ឲ្យគុណនាម mean នេះគុណនាម mean នេះគាត់ណា being កន្លែងនេះគឺគេឲ្យឈ្មោះថាជា participle នេះហើយ mean នេះវាដើរតួជាគុណនាមឃើញទេវាដើរតួជាគុណនាមហើយ participle យើងកន្លែងនេះគឺជា adverb វាដើរតួជា adverb នេះវាដើរតួជា adverb ហើយ mean ដើរតួជាគុណនាមអញ្ចឹងអា adverb modify គុណនាមហ្នឹងចា being គឺ modify ឲ្យអា mean ហ្នឹងតើមែនអត់តើណាសំខាន់យើងយល់ instruction យកសេចក្តីណែនាំរបស់គេគេថា participle អាចដើរតួជា adverb ហើយ participle យើងដឹងហើយមាន2 present ហើយនិង past មែនអត់ប៉ុន្តែកាលណា ing វាទៅជា present ណាអញ្ចឹង being កន្លែងនេះវាមិនមែនជា verb to be បូក ing ទេខ្ញុំដឹងថា verb to be បូក ing ប៉ុន្តែបើយើងនិយាយថា being មួយម៉ាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹង being កន្លែងនេះវាដើរតួជា adverb នេះឃើញទេដែលវា modify ឲ្យពាក្យ mean តន់ឬអត់ចាតន់ឆើតន់អូខេតោះចូលទី5 many verbs are followed by ing form បាទកិរិយាសព្ទខ្លះគឺវាមានន័យថាវាកើតមកមិនគឺអញ្ចឹងមកមានន័យថានៅខាងក្រោយវាគឺត្រូវបូកជាមួយនឹង ing form តែម្ដងដូចជាពាក្យ go to អញ្ចឹងណាតែ go គឺត្រូវ to I go to school អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែសម្រាប់ home មួយគឺអត់ទេយើងអាចនិយាយថា I go to home អញ្ចឹងទេប្រកាសជា I go home ហើយដោយសារ home ហ្នឹងមិនដើរតួជា noun ទេវាដើរតួជា adverb គឺវាបញ្ជាក់ន័យឲ្យពាក្យ go ហ្នឹងហើយដូចជា I want គឺ want to ហ្នឹងគឺជាសារធាតុរបស់ពាក្យតែម្ដងរបស់ភាសាតែម្ដងក្នុងករណីនេះនៅក្នុងភាសាវេយ្យាករណ៍ក៏ដូចគ្នាដែរកិរិយាសព្ទខ្លះគឺវាត្រូវការគោរពទៅដោយ ing តែម្ដងដូចជាពាក្យ spend ចឹងឲ្យតែកិរិយាសព្ទដែលស្ថិតនៅខាងក្រោយពាក្យ spend គឺត្រូវបូក ing ដូចជាពាក្យ love ចឹងណា love ឲ្យតែកិរិយាសព្ទស្ថិតនៅខាងក្រោយពាក្យ love ត្រូវបូក ing បាទណាបាទដូចជា I spend the holiday reading បាទខ្ញុំបានចំណាយនៅថ្ងៃឈប់សម្រាករបស់ខ្ញុំសម្រាប់ការអានសៀវភៅឃើញទេ Don't waste time thinking about the past បាទកុំខ្ជះខ្ជាយពេលវេលាក្នុងការគិតអំពីអតីតកាលពេកណា Let's go swimming ឃើញទេតោះទៅហែលទឹកហ៎បាទ He keeps on asking me to go out with him បាទគាត់នៅតែរក្សានៅការសួរខ្ញុំថាតើយើងគួរតែទៅក្រៅជាមួយគាត់អត់តើណាអញ្ចឹងមានថានៅខាងក្រោយកិរិយាសព្ទខាងក្រោយ phrasal verb អីហ្នឹងយើងត្រូវបូកមួយ ing បាទ verb ing ជានិច្ចឃើញទេហើយសួរថាអាហ្នឹងខ្ញុំអ្នកបង្កើតទេគឺអត់ទេគឺភាសាវេយ្យាករណ៍គេនិយាយមកអញ្ចឹងតើបានទេអញ្ចឹងមានជាសំណួរអី teacher អាពាក្យ let's ហ្នឹងមកពីពាក្យពេញវាពាក្យអីច្រើនខ្ញុំអត់ច្បាស់ហ្នឹង let's go swimming let's go បាទមកពាក្យ let's goមកពីពាក្យ let's go បាទ let's អស់ទៅបាទ let's មានអីទៀត let's let's go មានអីទៀតទេអត់ទេណាចឹងបើអត់ទេមេរៀនទី8របស់យើងគឺចប់ត្រឹមហ្នឹងណាបាទចប់ត្រឹមហ្នឹង teacher សរុបមកវិញអា present participle ហ្នឹងverb ទី3ហ្នឹងវាដើរតួជា adverb ផងដើរតួជា adjective ផងadjective ផងតែពីរហ្នឹងច្រើនហ៎បាទដើរតួតែពីរហ្នឹងនេះយើងរៀនតែពីរហ្នឹងទៅបានច្រើនអរគុណច្រើនតែមានអីទៀត